Aleluya! Gloria na Dios, rumannan stimá. Aleluya! Yes! Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya! Mora bon dia, mi rumannan stimá. Kon bai? Kon bai ku tur kos? Kon ta ku nos ta pará ku e dia djawe, e diesshete di sèptèmber aki? Tremendo Dios ta. Lanta un tiki farfel aki pero frio a kuminsá bante aki. Frio a kuminsá bante aki pero nan lo ka sa kaba ku ta e poder di Dios amen e poder di Dios den mente nada no por strob'é amen gloria na Dios aleluya umm Randolph Dios bendiciona bo den mente ki Kenneth pasia Kenneth Mackay Dios bendiciona bo tambe. Ludmila Pers, gloria na Dios, bendiciona bo ta den mente aki. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, danki Señor. Danki, oh nos bon Dios, den e mente aki, Señor, oh Dios. Tata, bo voluntad, Señor, oh Dios, bo palabra tur cos, oh Dios, Tata. Danki, oh Dios, e mente ki, Tata, nos a lanta sano y salvo, oh Dios. Danki pa bida y salud e mente ki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, bo voluntad e mente ki, Señor, oh Dios, cu lo continua, oh Dios. Tremendo Señor oh Dios den nos bida den nos bida nos yunan nos cas nos ser kerinan tur Señor oh Dios danki pa mi bida Señor oh Dios mi bida Señor oh. Ey gloria na Dios mi rumannan despensa pa nos inconvencien pasobra e internet a hasi un cos masha straño hoy el a bay awor ke ta e ta ke ta bay riba un cos straño aki pero nos ta mi ta bezig ta bezig cunel pasobra e ta mi ta comprende e pida aki di dje amen aleluya. Aleluya. Dikon anto? Gloria na Dios, aleluya. Aleluya. Santo Dios, aleluya. Gloria na Dios. El a bini bek, rumannan. Laga mi sa ku el a bini bek, pasobra mi bai stela op e kos pasobra ayera nos a bai na KPN kaba pasobra mi kohe un pasika sinti ki e tin un par di dia ta hasi masha masha laf mes anto un te bedoeling amen. Gloria na Dios. My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. Aleluya. I start by brain dumping everything I need to get done in a list. Gloria na Dios. Danki Tata. Danki Tata pa tur inconveniencia, Señor o Dios, Tata ku bo bini tok ku bo ta huntu ku nos, Señor o Dios. Tata lokual ku bo forma, Señor o Dios, nada nada no por strob'é, Señor o Dios. Tata Dios, nos ta bin den e mente aki konhuntamente dilanti bo, Señor o Dios, nos ta yama bo danki, Señor o Dios. Tata danki, o Dios, pa e mente aki, Señor o Dios, djashete di sèptèmber, Señor o Dios. Danki pa bo boluntat, danki pa bo palabra, danki pa tur kos ku ta di abo, o Dios. Danki pa bida di salú den mente aki, Señor o Dios. Danki, o Dios, bo ta un Dios tremendo, bo ta e Dios Alfa i Omega, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Ku nos ta bin tur meinta, Señor, ku a siña nos den humildat, o Dios, i tur meinta den un akuerdo di orashon, Señor, o Dios, pa bo boluntat por kontinuá den nos bida, den bida di nos yunan, Señor, o Dios, den bida di nos ser kerinan, o Dios, den tur ku ta rònt di nos, Señor, o Dios. O Dios di gloria, danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, Tata, pa bo ta asina misericordioso ku nos, Señor, o Dios. Ku bo pordoná nos di tur lokual ku nos a ku a sosodé, ku nos a mira òf tende òf por a papia, Señor, o Dios, Tata, pa e mente aki. Pa e mente aki, Satan, nos ta limpi dilanti bo. Limpi anto puru, Señor, o Dios, den viktoria, Señor, o Dios. Pa nos por ku kana, o Dios, kana, o Dios, den bo presensia. Kana riba piedra, Señor, o Dios, Tata, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná ta e mente aki, Señor, o Dios, ku bo palabra. Bo palabra, o Dios, Tata, ta tur kos pa nos. Bo palabra, o Dios, Tata, hasi nos liber. Bo palabra, o Dios, tin poder. Bo palabra, o Dios, ku nos ta, ku nos ta grita na dje di e mente aki, Señor, o Dios. Pa tin pas den nos kas, pa tin pas den nos bida, pa tin pas den nos bida, nos yunan, nos nietunan, o Dios Tata, e amor, o Dios, e amor inkondishonal di abo, Señor, o Dios, ku ta den nos bida, ku ta den nos kas, Señor, o Dios, ku ta aba form'é, ku ta aba tres'é, Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, p'e unidat entre nos ku nos yunan, nos nietunan, o Dios, Tata, o Dios, pasobra taba mustra nos kiko ta unidat entre abo ku yu ku Spiritu Santu, Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, ku bo a siña nos di e unidat den nos kas, den nos bida matrimonial, den bida entre nos yunan ku nos nietunan, o Dios, entre nos tur nos ser kerinan, nos rumannan tur, Señor, o Dios, e pas i armonia ku bo trese ondo, o Dios, pa nos tambe ta den unidat, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Tata, den e mente aki, Tata, o Dios, nos ta grita na bo, nos ta grita na bo, pasobra bo ta e Dios Alfa i Omega, bo ta e Dios di lokualnan ku bo kuminsá den nos bida, o Dios, Tata. Bo tin último palabra tambe, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná, o Dios, ta e dia djawe, o Dios, Tata, ku abo lo bai nos dilanti, ku abo lo bai nos dilanti, o Dios, Tata, prepará e kaminda pa nos. Tata, tur e portanan di heru, tur e baranan di bròns lo bo basha abou, Señor, o Dios, pa nos por yega na e propósito ku bo tin pa nos, pa nos por yega kaminda bo ke pa nos ta, pero, o Dios di gloria, e mente aki, E mente ki tu menta tremendo, un menta Tata ku bo lo glorifiká bo mes dor di nos, o Dios, den tur hende ku ta rònt di nos, tur, o Dios, ku tende nos papia, unda ku nos yega, Señor, o Dios, ku nos lo ta un bendishon, bendishon pa e hendenan ku pa tur ku ta rònt di nos. Tata, danki, o Dios, pa e atmósfera di e mente aki, e atmósfera di nos kas, e atmósfera, o Dios, unda ku nos ta, o Dios, Ta bendishoná, Señor, o Dios Tata, pasobra ta bo ta manifestá, ta bo ta manifestá, o Dios, di bo gloria, di bo poder, tur kos di abo, o Dios, di gloria den mente ki Tata. Den mente ki, o Dios, ta serka bo nos ta. Den mente ki, Tata, ata nos aki, ata nos tur aki, o Dios, den unidat. Den un akuerdo, Señor, o Dios, Tata, ministrá. Ministrá den mainta ki, o Dios, kaminda hende un por a yuda nos, kaminda hendenan a papia malu di nos, kaminda hendenan a hasi redu di nos, Señor, o Dios, Tata, kaminda hendenan a buska moda di bira un pie di tropieso pa nos, Tata, pero, Tata, den e momento aki, Ministrá, o Dios, ministrá, o Dios, Tata, pa bo poder i bo gloria den nos kas, den nos kas, o Dios, den nos kamber, den nos kurá, o Dios, na nos portanan, o Dios, e sanger di e Mesías, e sanger di e Mesías, o Dios di gloria, Tata, tur lokual ku ta malu tin ku pasa forbei, pasobra na nos kas ta bo, ta bo tereno. Ta bo tereno santu na nos kas, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Tata, o Rei riba tur reinan. Ministrá, Tata. Ministrá den mente ki, o Dios, awor ku nos tur ta huntu den un akuerdo, Tata, ta bo forma nos, ta bo forma nos, o Dios, fe den barika di nos mama. Ya kaba bo ta sa e propósito ku bo tin pa nos. Manera bo ta bisa den buki Jeremia kapítulo un, Versíkulo sinku, Bo ta konosé nos kaba, o Dios, den mente di ministrá, Tata. Ministrá, o Dios, kaminda nos mester di bo. Den nos momentunan di anochi di skuridat, kaminda nos tin kamin di kue, Tata, o Dios, yega einan. Yega einan ku nos den e profundidat di nos bida. Kaminda nos tin nos dolónan, kaminda nos ta grita na bo, Tata, o Dios. Yega einan, Señor, oh Dios. Yega einan, Señor, oh Dios, pa bo forma nos, oh Dios, manera bo ke. Forma nos, oh Dios, manera Esther, oh Dios. Manera unda David nan a keda, Señor, oh Dios. Unda Elia nan a keda, oh Dios. Tur esunnan, oh Dios, di antepasado. Forma nos, oh Dios, Tata, forma nos, e reinan, e reinan nobo, e reinanan nobo, oh Dios di gloria, aleluya. Bo poder ta asina fuerte. Ministrá, Señor. Ministrá den mente ki Tata, pasobra bo poder ta bo gloria. Un ta nada nada di hende, o Dios, tabata papia. Nos sa ku tabata papia den mente aki. Nos sa ku tabata tabata Dios Todopoderoso. Tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob, o Dios, den mente aki, o Dios. Tur mente, o Dios, e mente ki tambe, o Dios, Tata, djarason, djeshete di sèptèmber, o Dios, nos tur ku hamber ku set. Den e mainta, Señor, o Dios, kuminsando ku abo, Tata, nos pan di kada dia ku ta den bo presensia. Promé kos, Señor, o Dios, tabata prioridat den nos bida, Señor, o Dios. Di tur mainta, o Dios, nos ta bini den un akuerdo, Señor, o Dios, Tata, pa bo papia, pa bo ministrá. Tata, yega kaminda, o Dios, Tata, nos kurason, nos kurason, o Dios, Tata, manera bo a bisa den buki Ezekiel 36, 26, ku lo bo saka e kurason di piedra, bo ta esun di karni moli yen e Spiritu Santu kaminda abo ta biba, kaminda ta bo kas, o Dios di gloria, mi inta ki Tata. O Dios, sigui bo ministrá, o Dios, Tata, mi inta ki, o Dios di gloria. Nos ta bini huntu, Señor, o Dios, Tata, riba kada un doló, kada un doló, kada un sufrimentu, kada un situashon difísil ku tin den kada kas, den kada famia, den kada matrimonio, o Dios di gloria, ministrá na nan. Yega einan, Señor, o Dios. Yega einan kaminda man di no por yega. Yega einan kaminda tur hende ta tene tur kos sekreto. Nan papia nada i nan sa kon bin dilanti bo, pero nan meinta ki, o Dios. Na mente ki, oh Dios, trese victoria, trese victoria den cada cas, trese victoria den cada matrimonio, trese victoria, oh Dios, den cada, cada amistad di yunan cu mamanan, oh Dios, homber cu muhernan, matrimonionan, tur situacion, oh Dios. Ku no ta pertenesé den bo reino, Señor, oh Dios. Pero den mente ki Tata, oh Dios, ta bo ta Dios, Tata poderoso, ta bo ta Dios, oh Dios, Tata, kada pastor di kas, kada homber di kas, Señor, oh Dios, ku ta den matrimonio, laga nan posishoná nan mes, oh Dios, den e kaminda ku nan mester ta, Señor, oh Dios, komo outoridat di abo, no outoridat di homber machismo, pero outoridat di Abo, Señor, o Dios, kaminda, Señor, o Dios, ta bo ta ministrá, kaminda ta bo ta papia, Señor, o Dios, dor di nan, pa nan sinti nan komo saserdote, pa nan sinti nan komo pastor, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Tata, e mainta ki Tata ta bo gloria, bo poder, tur kos di abo den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Ministrá den e mainta ki, ministrá, o Dios, den kada hende hòmber, kada hende hòmber, kada yu hòmber, kada nietu hòmber, Señor, o Dios, pa e kaminda di bo nan mira, o Dios, pa nan tambe ta komo atalayanan, Señor, o Dios. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Tata, e momento ki Tata su yama bo danki pa kada hende muhé ku ta den matrimonio, ku ta den e aliansa ku bo, Señor, o Dios, ku bo ta usa nan, usa nan komo un Ester, usa nan komo un Ruth, Señor, o Dios, Tata, pa bo por ministrá dor di nan, o Dios, den pastor di kas, den hòmber, Tata, pa tin un pas i un armonia tremendo, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria, meinte ki e poder di abo. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios, tur kos ku abo kuminsá, nunka un por keda na mitar, o Dios, nos ta bini, o Dios, ku kada un di nos, kada un di nos ku tin un ser kerí, kada un di nos ku tin un malu, kada un di nos, o Dios, Tata, ku tin un hende drumí den hospital òf den verpleeghuis òf na kas malu, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, nos ta dekretá i deklará, o Dios, sanashon riba e bida ei. Tata, o Dios, proclama e sanger di Cristo ca ser derama for di Calvario y dor e yaganan di Cristo, sanacion a tuma lugar, o Dios, den bida di cada un di nos ser kerinan, cada un cu ta drumi riba cama di hospital, cada un cu ta den verpleeghuis, cada un cu ta na cas malo cu dolor. Tata, den e nomber di Cristo Jesus, tur dolor di pia tin cu bay den nomber di Cristo Jesus, tur dolor di brasa tin cu bay den nomber di Cristo, tur dolor di curason tin cu bay. Nos ta lanta kontra kada kurason, o Dios, kada dolor di kurason den nòmber di Kristu Hesus. Nos ta bin kontra e spiritunan di diabétiko. Den e nòmber di Kristu Hesus, spiritu diabétiko bo tin ku bai laga e kulpa na e demoño. Nos ta mar'é pa e ser mará den shelu. Aleluya! Gloria na Dios, kada dolónan di spirnan, spirnan ku ta buska mo di forma, oh Dios, forma dolónan, ku ta buska mo di forma, ha ales dolónan di spir, den e nòmber di Kristu Hesus, doló di spir bo tin ku bai, ha ales bo tin ku bai. Aleluya, nos ta bin kontra kontra tur spiritu di migrena den nòmber di Kristu Hesus. Bai laga e kurpa na e pasobra e mente mester e palabra di Dios, e kabes mester e palabra di Dios. Aleluya! Ta un purifikashon kompleto, un purifikashon kompleto riba kada organonan, kada organonan ku ta busca pa di funshoná, kada nir. Den e nòmber di Kristu Hesus nos ta bin kada un ku ta spula nir. Awe den e mainta ki, o Dios Tata, un liberashon kompleto riba kada un, o Dios, kada un ruman, kada un ser kerí ku ta bai hospital pa spura nir, awe kos e a kaba. Nos ta yama sanashon, deklará sanashon dor di e nòmber di e Mesias ku ta ser menshoná. Aleluya! Gloria na Dios Tata. Danki Señor, o Dios, konta nos ta bin kontra kada un malesanan di higra. Kada malesanan di higra den mi ainda aki, Señor, o Dios. Tata, posiciona bo mes, Señor, o Dios, kontra kada malesa, hipi, hepatitis, hepatitis A, B ku C, nos ta mara e demonio na e tur, pa nan ser mará den shelu tambe. Tata, laga bo Spiritu Santu bini pa derramá e sanger Jehová Rafa den kada, kada kas, den e nòmber di Kristu Hesus, aleluya. Gloria na Dios, Señor, o Dios, nos ta bin ku kada pulmon ku ta funshoná na òrdu den nòmber di Yeshua Masiya, Tata, purifiká e kulpanan pa e pulmonnan, o Dios, nos ta deklará pulmonnan nobo. Aleluya! O Tata, danki, o Dios, danki, o Dios, pa bo presioso sanger, danki, o Dios, Tata, o Dios, tur dolónan di wesu. O Tata, danki Tata, dolor di hueso, Señor, o Dios, artritis, ambrose, tur, Señor, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus, tur e dolor di hueso, tin ku bai laga e kurpa, rumannan, hunta zeta na bo kurpa, bo tin bo zeta, nos a sòri pa bo tin zeta, ministerio mi ta bendishoná, sòri pa tur ruman tin zeta, hunta bo zeta na bo na bo dolor, hunta bo zeta kaminda bo ke pa algu sosodé, anto proklamá e nomber di Yeshua Mashiach. Grita n'e sanger di Cristo, anto proclama e nomber hunta bo zeta pa algu nobo sosode den nomber di Cristo Jesus, aleluya. Algu nobo tin ku sosodé tur mahinta. Nos ta bai dimenshon pa dimenshon, nos ta kuminsá drenta, nos ta dren, nos ta dren e rem la ora ke den den e sirkuito. Ki sirkuito kaminda Spiritu Santu ta manifestá? Papia den bo kas, papia den bo kas, papia, papia, kana den bo kas bo papia, pasobra e orashon ta sonando den bo kas, bo ta teniendo den bo kas, bo tene kuenta ku hende ku den bo kas, pero abo si sa Te tata riba bo tata, te tata riba tur tata, e Dios ku ta doño di bo kas, den bo kas te ta doño. Papia kuné bisa manifestá pasobra e ke tende bo stèm. Dios ke tende bo stèm ora ki nos tur ta den orashon, den unidat i un akuerdo. Papia na Dios pa e tende bo stèm. Papia na Dios. Papia na Dios, rumannan. Papia na Dios. Oh Tata, aleluya. Aleluya, Señor, oh Dios. Tata, posiciona bo mes den cada un cas, den cada un situacion, den cada un caminda. Nan mes no por papia, nan mes no por grita, pero Tata, e oracion ke laga e zona den nan cas, Señor, oh Dios, Tata, cu bo man tur na zeta, Bo man tur na zeta hunta e kaminda bo ke pa algu sosodé. Bai hunta na bo kasá, hunta na su sapatunan ke ta drumi, hunta na su hunta kaminda ta mishi, hunta na man di porta. Na e man di portanan hunta zeta. Anken ke tende dje kos ei, hunta zeta pasobra e tin ku tene nan pa e unshon. Pa algu sosodé. Awe bo tin e momento ki, o Dios Tata, danki Señor, o Dios, danki o Dios ta tur poder, danki o Dios ta tur gloria ta di abo. Pero ne mainta ki, mi rumannan, us'é, us'é ta un momento santifiká, momentonan sagrado ku bo ta ku Dios ta den, e Spiritu di Dios, e kandela ki ta den bo kas. Dor e Spiritu Santu ku ta bin manifestá, ku ta den bo, e vlam lo por kima bo. Hasi bon uso di e momentu aki. Hunta bo zeta, hunta bo zeta na bo kurpa, na bo na bo na bo mai porta. Kaminda hendenan ta mishi pa nan haña e toke speshal, e toke di Yeshua Mashiach. Gloria na Dios. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa nos rumannan tur, Señor, oh Dios. Bendiciona nos cada un ta den mainta aki, oh Dios di gloria. Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman, oh Dios, Nahaira de Castro den mainta aki. Tata, bendiciona ta Nahaira de Castro den mainta aki, Tata, bo boluntad, bo gloria. Bo Spiritu Santu ka gui'é den mente ki, Tata, o Dios, ke la bini huntu ku nos, Tata. Bini huntu ku nos, guiá dor di bo Spiritu Santu pa bo boluntat kumplí, o Dios, den su bida i tor di dje den su kas, den bida di su kasá, Richard, i den bida di su yunan ku su nietonan i su mama. Hopi bida i salú. Tata, danki, o Dios, Tata, ku ta aba bira prioridat den bida i na haire ku ta tur mainta huntu ku su rumannan den unidat i un akuerdo di orashon, Tata, o Dios, pa bo glorifiká bo mes. Mas i mas, o Dios, Tata, mas serka, o Dios, den su bida i tur di dje den su kas, den e nomber di Cristo Jesus, mi rumannan, laga nos tur yama Dios danki, o Dios, pa bida den e aire den e mainta aki. Nos ta enkurashá, motivá otro ora kada un biaha pasobra Bijbel ta bisa menshon orashon hasi pa bo próhimo, bo ta bendishoná. Nos ta menshoná nomber na aire, ta danki pa bida na aire di Caster. Oh Dios di gloria, danki pa bida di Richard, danki pa nan bida matrimonial, danki pa e pas e komunikashon, danki oh Dios Tata e matrimonio ki ta ta bendishona oh Dios pa hasi e trabou di abo, danki Tata oh Dios pa nan yunan, nan nietunan oh Dios, bo boluntat den nan bida kompletu, danki oh Dios pa su mama oh Dios, pas oh Dios i trankilidat den su kurason, danki oh Dios Tata e kaminda ku bo tin pa nan kada un kaminda oh Dios un karida bendishona. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e mainta ki Tata, oh Dios, Dere de Castro, oh Dios, ta bendiciona. Danki, oh Dios, ke la comprende ku te te porta, oh Dios, pa bo ministra tur di dje, oh Dios, i yega camina manden dun por yega i ministra den su bida, oh Dios di gloria. Danki, oh Dios, Tata, ke sa ke ta un canal, oh Dios, pa bo papia tur di dje den bida e pastor di cas i den bida di su yunan ku su nietunan. Danki, oh Dios, pa e armonia ku bo trese den su cas, oh Dios, tur mainta. Tur mente sa, oh Dios, e pan di kada dia den den bo presensia, Señor, oh Dios, pa bo ministrá tur di dje den kada un ku ta rònt di dje i kada un ku konosé bira den e nòmber di Yeshua Mashiach. Bendishoná mi aire ta den su trabou, oh Dios, unda ke yega, oh Dios, e palabra di Dios a yega p'e bo i algu nobo tin ku sosodé den e nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya! Oh Dios di gloria mente ki Tata ta bin tambe ku Eugène Jansen. Gloria na Dios Tata, danki oh Dios pa Eugène Jansen. Ke ya dor bo Spiritu Santu den mente huntu ku nos Tata, pa bo boluntat kontinuá oh Dios Tata dor di dje den su kas, den den su bida matrimonial, den bida di su kasá oh Dios, na su trabou, tur kaminda. Ta p'esei Tata e sa oh Dios e pan di kada dia di den bo presensia tur meinta e sa ke ta bin huntu ku nos Tata pa risibí, risibí e bendishon oh Dios pa su dia ta tremendo. Bendicionando fuerte. Aleluya, Tata, danki, oh Dios, Tata, oh Dios, e mente ki Tata, oh Dios di gloria. Laga nos tur yama na grita na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bida Eugène Jansen. Danki, Tata, pa Eugène Jansen, oh Dios, su bida matrimonial, su kasá. Oh Dios, danki, oh Dios, pa nan ser kerínan, oh Dios, su trabou, nan kas, tur kaminda, Señor, oh Dios. Danki pa bo boluntat den su bida, awe, pa guia spiritual, oh Dios, den su bida kompleto, awe. Danki, oh Dios, unda ke yega tambe, Señor, oh Dios, e ta un bendishon pa un otro. Danki, oh Dios, kada palabra ke papia, Señor, oh Dios, ta palabranan di enkurashamentu anto ku motivashon, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Hesus. Danki, oh Dios, ke ta kubri kompleto awe bai dje sanger, oh Dios, ke lo tin éksito i prosperidat, e ku su kasa éksito i prosperidat den nan ministerio, oh Dios, den e kaminda ke tin ku kana, e kaminda ke tin ku yega ku bo tin pe ku e sa di dje kaba, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, aleluya. Danki Señor, oh Dios, date mente ki tambe, oh Dios, pa Ruth, pa Ruth mira la cruz, aleluya. Gloria na Dios, Tata Ruth mira la cruz, de mente ki tambe, oh Dios, sa, oh Dios, hunto ku nos. Bendiciona, oh Dios, Tata, pa bo palabra continua den su vida, den su vida matrimonial, den vida su yunan, oh Dios, e sa, e tin ku bin mainta pa e pan di kada dia ku ta bo presencia. Bo presencia, oh Dios, pa engrandece bo nomber, na bo tur honor y gloria, pa bo bo bai su dilanti, e tin un dia bendiciona, e tin un dia un caminda Un kaminda tremendo di e kaminda e no sa, abo si sa, Dios. Danki Tata, oh Dios, te mente ki nos mira la cruz hunto ku nos rumannan. Gradisi Dios, laga nos gradisi Dios pa su bida. Tata, danki, oh Dios, pa bida nos mira la cruz. Danki pa su yunan, su nietonan. Danki pa Mustafa Medani, oh Dios, Tata. Danki, oh Dios, pa nan bida matrimonial. Danki, oh Dios, pa sumiso. Bai bo palabra i bo gloria ku ta manda mes Ministrador di Ruth Miller, oh Dios, den e bida matrimonial di bida Mustafa. Danki, oh Dios, pa unidat den nan kas. Danki, oh Dios, pa den momento ki bo Spiritu Santo, oh Dios, tin kontrol riba tur kos. Danki, oh Dios, kada palabra ke papia e sa, oh, otro Ruth Miller papia e sa, oh Dios, bo ten nan pasobra e relashon intimo di tur meinta shelu ta abri i shelu ta abri, oh Dios, ta bo ta ministra den e nomber di Cristo Jesus, Ruth Miller. Bendishoná bo ta bo yunan ku bo nietonan tur éksito i prosperidat den nan trabou, den nan skol, kiko ku nan hasi, o Dios, nan tin un kaminda rut mira tremendo di yega den nòmber di Cristo Jesus. Habri bo kas kompleto, ta kubrí bou di e sanger di e Mesias, di e sombra, e sombra bo ta wandel den dje den nòmber di Cristo Jesus. Bo ta bendishoná rut mira. Aleluya! Nos ta bin, o Dios di gloria, ku. Morela de Castro de mente ki. Gloria na Dios Tata, danki o Dios pa bini Morela de Castro de mente ki Tata. Ki ya dor bo Spiritu Santo o Dios Tata den unidat hunto ku su rumannan i pas i trankilidat den su kas Señor o Dios di gloria. Tendendo bo stem Señor o Dios ministrando den su bida o Dios di gloria. Danki Tata o Dios Tata ku tabata prioridat den su bida. Danki, o Dios, ku tabata e fuente di libertat den bida di Morela de Castro. Danki, o Dios, Tata, ku ta abri ta bin serka dje, serka bo e sa ke tin ku grita, o Dios, ke tin ke tin ku grita bo ta kontestá, ke bati bo ta abri, o Dios di gloria. Danki, o Dios, Tata, pa e pa e pa e ser aki tan tremendo. Aleluya, Morela de Castro huntu ku nos dilanti bo trono, Señor. Laga nos grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bida di Morela de Castro den Hengelo. Danki Tata, oh Dios, pa bida Morel Castro, Morel su yunan, Hercules, oh Dios, Tata Emmanuel, oh Dios, tur su yunan, oh Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach. Bendiciona Morel, ta, oh Dios, den e mente ki Tata, oh Dios, Tata, oh Dios, ku e te porta, e te porta, oh Dios, kaminda evangelio a drenta masha tempo kaba, anto ministra den tur ku ta rond dje. Tata ministra den tur ku ta rond dje, esunnan ku konosé Dios mes, tur dia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá. Danki o Dios Tata pa su kas ta un kas o Dios bendishoná. Danki o Dios pa orashonnan ka ser hasi kaba o Dios awor ki ta tempu apropiá ke ta mira e frutanan den e nòmber di Cristo Jesus o Dios di gloria Tata ministra ministra mas sabiduria konosementu den bida Morela awe o Dios Tata laga pa kada un bia ke basu rodia o Dios ke grita na bo o Dios pa laga mira bo gloria Tata danki o Dios pa kada palabra ke papia o Dios ta pa engrandesé bo nòmber. Kada kosnan ke ta tende, o Dios, ta kosnan, o Dios, ku ta ku ta purifikando, santifiká. Kada kaminda ke ta mira, o Dios, ta kosnan. spiritual, pero gloria na Dios Tata, locual cu ta biba na dje asina poderoso, ke locual cu ta for. Gloria na Dios Tata, cada un stap ke ta dal ta pa yega mas cerca di bo. Bendiciona e ta, oh Dios Tata, como un Esther, como un Ruth, Señor, oh Dios Tata, cu bo ta ministrando den dje, y e sa e caminda ke tin cu yega. Danki Tata, oh Dios, pa e portanan cu bo a habri den su bida. Danki, oh Dios, pa tur esunnan cu bo a cera, un cu habri nunca mas, den e nomber di Cristo Jesus. Bendiciona ta, oh Dios, e sanger ta cubri su cas, cubri su yunan cu su nietonan tur, oh Dios Tata, e sa cu e ta e porta, cu e ta e cabes, no e rabo, den nomber di Cristo Jesus, Morela, un dia bendiciona pa bo den mente ki, aleluya, oh Tata Dios di gloria, nos ta bin cu nos ruman Ruth Mila Pers. Bendiciona ta Ruth Mila Pers den mente ki, Tata, oh Dios di gloria, e palabra Dios ka bira bibo den bida Ruth Mila Pers, oh Dios Tata, Tata nos ruman Ruth Mila Pers, oh Dios, perseverando, oh Dios Tata, bringando, oh Dios Tata, pero Tata e sa, e sa cu bo tonto cune. Gloria na Dios, Señor, e mente ki tu mente bendiciona, un mente poderoso, un mente glorioso, un mente, oh Dios Tata, bendiciona den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendiciona ta Ruth Mila Pers, Señor, oh Dios, e mente ki hunto cu nos, laga nos tu yama Dios danki pa bida Ruth Mila Pers, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa bida Ruth Mila Pers, bida su yu. Danki, oh Dios, Tata, pa bida su ser keri, tur e famia Persnan, Wanga, Makai, den e nomber di Cristo Jesus, rumannan, Ruth Mila Pers ta den hospital, nos sa e sanger di Cristo ka ser derama, nos ta decreta y declara e sanger di Cristo ka ser Derramá for e ser di Calvario dor e yaganan di Cristo, sanacion. E Jehová Rafa ta caminda bo ta awor. E sanacion ta tumando lugar, Rutmila Pers. Nos tur ta den un acuerdo, nos tur a menciona bo nomber, algo tin cu sosode. Keda bo para firme pa bo experiencia gloria di Dios. Aleluya, Tata Santu, danki, o Dios. Danki ku ta bo poder, no ta poder di un hende. I tur honor i gloria ta bai abo, pasobra nos mira su kurason ta abrí. Anto e su fe a engrandesé, pasobra e sa ku kos tur kos ta bin di abo, anto ta bo ta dòkter i bo ta dòkter. Den e nòmber di Cristo Hesus, risibí lokual ku Dios tin pa bo. Ta trankil i bo pas, pasobra Dios ta e dòkter i bo ta dòkter. Keda rustig, pasobra e gloria di Dios tin ku manifestá. Haleluya, ruman. Haleluya. Nos ta wanta ke nan mi ta explica un cos. Tende bon. Tin un pastor di Kòrsou ku yama Eric Josefa. Anto anteyera dor di nos ruman Shairon Yanga, anto nos ta bai kuminsá un frekuensia di radio tambe. E ta bai kuminsá un freku, Shairon ta kuminsá un frekuensia di radio, anto el a el a nos ta bai e live e live di orashon tur meinta ta bai ta riba radio tambe mesun ora riba un kanal di radio. E kanal di radio yama Frekuensia di Shelu. Pero esei ta bai sosode otro luna, amen. Awo e frekuensia di shelu ei ke meni ami ku profeta nos orashon di meinta ta tur dia riba dje. Anto ta tin sierto pastornan tambe, pastor ku tin ku bin partisipá huntu ku nos. Awo ami a bel e pastor ei antayera, antayera, pa mi a kombersá kuné, anto pa mi a splik'é e plannan, nos a hasi orashon, nos a nos a nos a nos a dialogá riba e palabra tremendo! Anto el a keda di manda su adrès pa mi, Pa dia ku nos bai Kòrsou, ami ku mi profeta ku dos rumannan bai bai hasi orashon serka dje na kas. Ke mende el a keda manda e e adrès pa mi e anochi mes. Rumannan ta kere ku e e pastor ei a haña un doló n'e momento ei. Ora ora el a kai papia ku mi, el a haña un doló. Bai para na hospital masha malu. Pero gloria na Dios, ayer nos hasi orashon p'e. Ora e ruman a bel mi, Shairon Young a bel mi, nos hasi orashon p'e. Hasi orashon mara e enemigu ku ta buska moda di bin stroba kos. Awor-mente e ruman ta bel mi bisa mi ta bayendo hopi bon ke pastor. E ta den hospital na Kòrsou si awel awor aki nos ta bai eleva un orashon pa e pastor, e pastor Eric Josefa. Amen. Gloria na Dios. Tata danki Señor o Dios n'e momento ki Señor o Dios nos ta bin ku Eric Josefa pastor sacerdote Eric Josefa dilanti bo Señor o Dios. Danki Tata o Dios Tata ku ta bo bolontat Señor o Dios no ta bolontat di niun enemigo di nada pero danki o Dios ta pa bo gloria. Bendiciona ta Señor o Dios Tata e oracion eleva o Dios di E hustunan, o Dios, lo ser kontestá. Danki, Tata, o Dios, ku bo manifestá dirèkto i herde orashon. Danki, o Dios, bo Palabra, o Dios, ka yega kaminda e mester ta den e momento den e hospital ei na pia di Eric. Bendishoná Eric ta, o Dios, Tata, ku el a risibí su sanashon. Danki, o Dios, ku nos a proklamá tur kos i el a kaba. Nos ta yama bo danki pa e sanashon ku el a risibí. I danki pa tur esunnan ku ta den su kamber tambe lo risibí e sanashon pasobra nos ta konhuntamente den un akuerdo. Laga nos menshoná e nòmber di Eric Josefa. Ah, sí, ku no ta masha ku mi no ta masha eens kuné. Aleluya, gloria na Dios, Tata. Ministrá na bo pueblo, Señor, oh Dios, bo palabra kompleto riba bida di tur mi rumannan den nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, Tata. Danki Tata, o Dios, pa bini papia pasial nos ruman stimá, o Dios. E internet awe el a lanta manera loko, pero den e nomber di Cristo Jesus bo por strobe orashonnan di yega kaminda nan tin ku yega. Nos ta mara tur lokual ku ta riba tera ku ke ku ke strobe uitzending yega di kaminda tin ku yega pa ser mará den shelu. Tata, laga bo Spiritu Santu kompletu. Nomber di Cristo Jesus, aleluya. Oh Dios di gloria, nos ta bin ku Papi Pasial dilanti bo trono, Tata. Danki, Tata, oh Dios, pa Papi Pasial su bida den mente aki. Danki, Tata, e tambe bintu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nomber, na bo tur honor i gloria, pasobra ta bo ta Dios Todopoderoso, ta bo ta Dios Alfa i Omega, ta bo ta Dios, Tata, ku Papi sa, oh Dios, na abe ta yama pa kontestá i ta na abe ta bati bo ta bo ta habri p'e, Señor, oh Dios. Den e nomber di Cristo Jesus, Papia pa cielo un tuco no den mente ki laga nos yama Dios danki ruman o Dios nos tur pa bini Papia pa cial. Danki Tata pa Papia pa cial su yunan su nietonan o Dios danki pa su cas den Drachten danki pa tur cos cu tin cu sosode den bida di Papia den dia aki Señor o Dios. E dia djawe o Dios ta un dia bendiciona p'e Señor o Dios Tata tur dolor caba o Dios ta ser Proclama, oh Dios, ke sanger, e sanger precioso, oh Dios, di gloria di Cristo Jesus, ka bin den direccion caminda bo ta e papia, oh Dios, ta dere, ah, Jehovah Rapha, su man ta riba bo, papi. Tur dolor di spir, tur dolor di spir, tur dolor cu tin busca modo di penetra, cu ta, cu ta costi Dios den e nomber di Cristo Jesus. Tin ku bai di kaminda na bin. Haleluya! O Dios di gloria, si Señor. O Tata, nos ta bin ku nos ruman, o Dios, Mirna Brown. Papi, bo ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná. Bo yunan ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná éksito i prosperidat. Un dia bendishoná pa bo kubrí ku sanger di Cristo, nos ruman stimá. Nos ta bin ku nos ruman Mirna Brown den mente ki gloria na Dios. Danki Tata, o Dios, pa Mirna Brown den mente ki ta Mirna Brown tambe, o Dios Tata, huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios Tata, bo boluntat, bo gloria. Tur kos di abo, Señor, o Dios Tata, pasobra Mirna Brown sa ku ta bo ta e fuente di bèrdat, ku ta serka bo e tin ku bin, o Dios, pa algu nobo sosodé. Danki Tata, o Dios, pa Mirna Brown su yunan nan. Tania van Arnold, Mystica van Arnold, danki pa tur nan nietu, su nietonan, Señor, tur ku ta rond dje, Señor, o Dios. Bendishoná ta Mirna Brown den mente ki Tata bo palabra ka bira bibu, algu nobo ka sosodé. O Dios di gloria, pa bo sigui ministrá den bida Mirna Brown, o Dios, den mente ki Tata, pa e por risibí sanashon kompletu. Danki, o Dios, pa e presioso sanger, o Dios, Tata, ku ta ministrá, ministrá, ta manifestá, o Dios, pa algu nobo. Ku ta tibo sosode den su kasa, weo Dios. Mira na kòrda un ta seta, un ta seta kaminda, un ta seta kaminda tin ku ser un ta den nòmber di Kristu Hesus. Ta danki o Dios ku ta bo palabra, danki o Dios ku ta tur kos di abo, danki o Dios ku tabata ministrá ku tene ta ministrá den mente aki, pero gloria na Dios Tata dor di e fe di Mirna, Mirna risibí sanashon, o Dios. E sanger di Cristo ka ser derama mina ta den bo den bo direccion na bo casa ta permiti Dios permiti Jesus bota su man caminda man di no por yega aynan Jesus ke bota su man oh Dios di gloria aleluya bo ta bendiciona mina oh Dios di gloria nos ta bin cu nos man tata danki tata oh Dios bo nos man Carlin Torres den mente aki. Bendishoná ta Carlin Torres ta huntu ku nos den mente ki Tata, oh Dios, ka grita na bo, ka grita na bo den mente ki Tata, oh Dios, pa bo tende su stem. Pa bo tende su stem, Señor, oh Dios, pasobra Carlin sa, oh Dios, ku tabata e fuente di bèrdat. Carlin sa, oh Dios, ku tabata e Dios, oh Dios, ku a bira prioridat den su bida. Carlin sa, oh Dios, ku tabata tur kos p'e, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios. Laga nos yama danki, Señor, oh Dios, pabia di Carlin, rumannan. Gradisi Dios pabia di Carlin Danki Tata o Dios pabia di Carlin Torres. Danki o Dios pa e famia Torres. Danki pa su yunan, su nietunan. Danki pa su kas. Danki o Dios e boluntat di abo den su bida awe. Danki o Dios pa bo misericordia, bo kompashon. Tur kos nobo nobo fresku awe. Danki o Dios Tata pa purifikashon di su kas. Tur kaminda ke yega Señor o Dios Tata bo boluntat den e nomber di Cristo Jesus o Dios. Sigui bo ministrá den mi di Carlin, Señor, oh Dios Tata. Sabiduria i konosementu, Carlin, Papia na Dios bo tin zeta. Hunta bo zeta, Carlin, oh Dios. Hunta bo zeta, kaminda mester ta na bo doló na tur kaminda, oh Dios Tata. Anto grita nes grita sanger di Cristo, Tata. Laga Dios ministrá den bo bida awor aki, Carlin, den e nomber di Cristo Jesus, Carlin. Un dia bendishoná pa bo yunan ku nieto un éksito i prosperidat. E dia djawe diesshete sèptèmber keda keda bo perseverá e boluntat di Dios. Dios ke Dios ke ña bo mas serka. Dios ke ña bo mas serka di dje. Sigui bo perseverá. E ta parse manera bon por bon bon bo ta bayendo. Tene duro ruman. Dios stima bo. Aleluya. O Dios di gloria nos ta bin ku nos ruman Ana Marie. Danki Tata, oh Dios, pa Ana Marie den mente ki tambe, oh Dios, Ana Marie tambe den Almere, Señor, oh Dios. Bendiciona ta Ana Marie den mente ki Tata, oh Dios, ka lanta den mente ki Tata. Lanta den mente ki Tata, oh Dios, pa su pan di cada dia cu ta den bo presencia. Tata, oh Dios, i yama bo danki pa tur cos, oh Dios, cu ta di bo, e dia ta di bo, bida i salud tur cos, Señor, oh Dios. I tambe bini hunto cu su rumannan en unidad i un acuerdo oracion. Tata, pa grita na bo, alsa su man na bo, pa bo por komprondé, Tata, o Dios, Tata, pa bo por ministrá den su bida, o Dios, kaminda tin ku ser ministrá, pasobra e sa, Señor, o Dios, ku tabata bira prioridat den su bida, e sa ku tabata e fuente di bèrdat, den e nòmber di Yeshua Masih, o Dios di gloria. Nos tur den un akuerdo, ruman, den un unidat, ya ku nos yama Dios danki pa bida di kada bida di bida di Ana Marie. Danki, Tata, pa bida di Ana Marie, su yunan, su nietunan, su trabou, su negoshi. Danki, o Dios, pa pa su ser kerina. Danki, o Dios, pa tur ku ta rònt di dje. Bendishoná ta Ana Marie de mente ki ta e boluntat di abo den su di den e dia djawe kompleto den su bida. Danki pa bo Spiritu Santu ku a gui'é fe i trempan ke lanta kaba ku awe lo tuma posishon kompleto den su bida. Danki, o Dios, pa e goso den su bida. Danki, o Dios, pa e amor inkondishonal den su bida. Danki, o Dios, pa transformashon, o Dios, den su bida. Bendishoná Ana Marita, o Dios, te mente ki huntu ku nos dilanti bo trono. Tata, pa bo ministrá sabiduria i konosementu, profundidat di bo palabra ser revelá den su bida. Tata, lokual ken komprondé ainda, Tata, ministrá den su bida, o Dios di gloria. E Galato 5:22 kumplé tur e frutanan, o Dios, dominio propio. Laga su sí ta su sí, su no ta su no, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, pa tur plan den bida di Ana Maria, o Dios, ta bo plan. Tur idea ta bo idea. Tur desishon ta bo desishon, Dios. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, Ana Maria, bo tin un dia bendishoná awe. Aleluya! Gloria na Dios, Tata, nos ta bin ku nos ruman Ara, alaba Santo Robo, nos ruman Randolph. Tata, danki, o Dios, pa Randolph Senche de mente aki, Señor, o Dios, Senche Stanista Prudencia. Bendishoná ta Randolph, o Dios, e mente ki Tata, o Dios, ku Randolph sa, Señor, o Dios, ku tabata e fuente di bèrdat, ku tabata tur kos den su bida. Tata, e sa, o Dios, mainta trempan ta su pan di kada dia ku ta den bo presensia. Anto huntu ku su ruman den unidat i un akuerdo di orashon, o Dios, den spiritu i bèrdat, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Danki, o Dios, pa e sabiduria i konosementu ku bo duna Randolph. Danki, o Dios, el a komprondé, o Dios, Tata, el a komprondé e potenshal di abo ku ta biba den dje, Señor, o Dios, i e lus a resplandesé, o Dios, pa e propósito ku bo tin p'e. Gloria na Dios, Tata, o Dios, unda ke yega ta un bendishon. Laga nos tur gradisí Dios. Danki, Tata, o Dios, pa e saserdote aki, ruman Randolph. Sanchez Tanista Prudencia. Danki Tata, oh Dios, pa su yunan ku su nietunan. Danki pa su kas, su trabou, oh Dios, tur lokual ku tin ku sosodé riba e dia di awe, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, e boluntat di abo kompletu. Danki, oh Dios, pa guia di di Spiritu Santu, oh Dios. Danki, oh Dios, ke ta un bendishon unda ke yega na su trabou, unda ke yega papia, oh Dios, tu palabra di enkurashamentu, un palabra di motivashmentu, anto ta papia kon bon Kristu ta. Gloria na Dios, Tata, e palabra ka bira peibo den dje. Gloria na Dios Tata pa perseveransa di fe den su bida. Gloria na Dios Tata, oh Dios, e caminda ke ta curi ta un ta curi un bon careda, aleluya, un careda, un careda cu yen prueba, pero ta ta bendiciona ta pasobra tormenta ta den victoria. Tormenta, oh Dios Tata, e ta hunto cu nos den un acuerdo. Tormenta sa, oh Dios, e poder cu tin den unidad, e poder cu tin den un acuerdo. Oh Tata, gloria na Dios Tata, e candela cu tin sende den su bida. Nunca e vlam por kem'é pasobra ta biba den bo presencia. Danki Tata, oh Dios, pa stimul'é. Danki, oh Dios, ke ta cubri bo dje sanger precioso. Henter e dia djawe, oh Dios, Tata, su yunan cu su nietunan, su ser cariño tur, oh Dios, lo tin prosperidad y exito, pasobra Randolph ta e porta di tur mente evangelio ta ser ministrá den su bida y pasa tur di dje yega te caminda. Tur esunnan cu conoce bo, Dios, tur rodia tin cu dobla, tur lenga tin cu confesa con bon Dios ta, pasobra locual clas den bida di Randolph, Tam nan tambe ke eksperensi'é. Bendishoná bo ta den dolf de dia djawe aleluya. Tata danki o Dios pa nos ruman Kenneth mi Kenneth Makai aleluya. Bendishoná bo ta Kenneth Makai den mente ke palabra di Dios ka ser ministrá den mente a trempan den bo bida ku bo a komprondé ku e pan di kada dia ku te ku te presensia di Dios ta tibe ta. Bo tin ku lanta mente o Dios pa bo eksperensiá Dios su poder henter e dia djawe. Gloria na Dios Tata, danki pa e sabiduria i konosementu ku bo duna Kenneth Mackay, oh Dios Tata, ke ta representá bo den henter e famia Mackay, henter e famia Pers, henter e famia, oh Dios di gloria, Wanga. Gloria na Dios Tata, e mini e mente ki tu menta bendishoná, oh Dios, ku Kenneth a streef dran, oh Dios, i para firme, i Tata e sa, oh Dios, e karera ta farfelu, e karera ta yen prueba, pero e sa ke ta den viktoria tur mente, oh Dios Tata, boso ta bo ta lant'é. Danki Señor, oh Dios, e mente ki Kenneth Mackay huntu ku nos, Tata, oh Tata, menshonando bo nomber, Señor, oh Dios, manda bo tur honor i gloria, Tata, pasobra tur poder, tur kos ta di abo, e lus ta di abo, e kandel, tur kos ta di abo. Gloria na Dios, Señor. Nos tur konhuntamente, den unidat, ruman, laga nos grita na Dios, yama Dios danki pa bida di Kenneth. Danki pa bida kende su yunan, kende su nietunan, oh Dios, ke famia Mackay kompleto. Danki, oh Dios, pa e boluntat di abo den bida di kende ta. Danki, oh Dios, pa guia di bo Spiritu Santu den bida di kende ta. Danki, oh Dios, e kada di kende ta kuri ta bendishoná. Danki pa bo poder glorioso riba bida di kende. Bendishoná kende ta e mente ki Tata. Tur lokual di abo ka sos, tur lokual ka sos den su bida, oh Dios, ta di abo. Bendishoná kende ta e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Ato ministrando un kaminda, oh Dios, kaminda mande nun por yega. Danki Tata pa su trabou. Ora yega su trabou, Señor, hunda ke yega ta un bendishon. Kiko ke papia, oh Dios ta glorioso, divino, pasobra Tata en konosé nada mas ku ta abo so, bo presensia i bo sabiduria i konosementu. Bendishoná e ta, Señor, oh Dios. Transformashon kompletu riba bida di kende e mente aki. E mente ki kende dimenshon pa dimenshon. Kende bo papia na Dios. Kende bo papia na Dios pasobra nos tur ta huntu den komunion, den den un komunion. Den un komunion nos ta den unidat, den un akuerdo, ei den un komunion, ei ta tremendo, un kurpa. Papia na Dios, rumannan. E komunion ku bo ta den dje den bo kas awor aki, rumannan, papia na Dios. E santidat ta yega, e santidat ta yega den bo kas pa Dios ministrá, pa Dios ministrá, o Dios, kaminda manda el no por yega, einan Dios ke yega awe. Bo so den bo kas, un relashon íntimo Dios a forma awe den bo kas. Papia na Dios pa Dios ministra. Papia na Dios pa Dios ministra. Laga Dios tende bo stem. Papia na Dios. Bisa Dios e lokual ku bo bisa ñuende nunka di abo mes, lokual ku bo tene skondí. Awor ki Dios ke tende. Dios ta ei ei. E Spiritu di Dios ta den bo kas ei ei. Papia na Dios pa Dios tende bo stem. No tene mas pa bo. Ta liber. Ta liber. Ta liber. Ta liber, ruman. Hasi bo mes liber. No lag'é keda einan. No lag'é keda den bida di bo yu. No lag'é keda den bida di bo nietu. Anke, anke bo, bo nietu no ta mir'é, anke bo yu no ta mir'é, bo si ta mir'é, bo no ke papi'é. Papia na Dios pa Dios kambia su bida. Papia na Dios pa Dios kita spiritu malu ku ta strob'ei. Papia na Dios. Anke abo sa, abo ta mir'é. Bon ke bis'é, anto bon ke pa bo sa kaminda bo ta mir'é? Papia na Dios. Laga Dios dil den e situashon ei. E por ta kiko ta, e por ta ken ke ta, pero e ta bo yu si. Bo tata di trese na Dios. Dios ta forma e situashon ki íntimo. E momento ki mi ke bis Dios ke bisa bo. Mi ta warda bo papia te ki ora bo ta bisa mi. Ki ora bo ta bisa mi e problema ku bo yu tin. E problema ku bo nieto tin. E problema ku bo yu ku bo ruman tin. Ta bo ta e porta. Ta bo ta e porta anto dor di abo Dios ta ministra. E porta ta habrí papia na Dios, pa nan tambe por tuma parti di e palu di bida, pa nan tambe por laba nan pañanan, pa nan pañanan ta limpi, pa nan tambe por kuminsá kana den e kamindanan ku nos ta kana, e kamindanan bendishoná. Awe mi ke bisa bo, Dios ke bisa bo dor di ami, mantené e momentu aki. Bo tende e adorashon ku ta toka? Anto bo papia na Dios. Bisa Dios, Mi ke pa mi yu su bida kambia. Bisa Dios, Mi ke pa mi bida di mi nietu kambia. Tata, mustra mi e kaminda, Tata, ki mi tin ku hasi, kua ki mi tin ku papia, ki mi tin ku hasi, Tata. Pero Dios ke bisa bo so, someté bo mes mas na ami. Dios ke bisa awor ki, Someté bo mes mas na ami, anto ami lo purifiká mi tèmpel, ami lo purifiká e kaminda, ami lo purifiká su bida. Tur kos ta dependé na abo. Abo tin ku ta limpi. Abo tin ku ta puru. Pa e palabra di Dios por hasi e trabou dor di abo den nan. Abo mester ta, abo no mester tin nada nada ku ta malu òf ku ta kontra e boluntat di Dios ku por stroba e trabou di Dios yega na bo yu o yega na bo nietunan. Amen. Wak bo manera di papia, wak bo manera di hasi, wak bo manera kon bo ta papia ku bo ser kerinan tur ku bo ta rònt di bo henter dia. Wak kon bo ta papia na telefòn ku Dios ke bo papia asina. Pasobra ku bo ke pa bo yu, bo nietonan su karakter kambia na manera di papia, na manera di hasi, e ta kuminsá for di abo mes. Pasobra e ta bisa, Ta santu. Amen. Mi ta kohe e palabra, mi ta bai resé. Na 1 Tesalonicense capítulo 4 versículo 7. Amen. Tenei nanan, no lag'e bai. Keda bo papia ku Dios. Anto mi ta resa e skritura pa bo komprendé. Tende ke palabra di Dios ta bisa na 1 Tesalonicensenan capítulo 4 Versíkulo shete, amen. Anto mi trese pa bo tende. Versíkulo 17, amen. E ora ei, nos ku ta na bida i, i, i 1 Tesalonicense capítulo 4 versíkulo 7. Mi ta rese, tende, amen. A mi buta e lus un tiki pa mira kinan si verdad. Shete e ta bisa, Pasobra Dios no a yama nos pa ta impuru, ma pa biba un bida santu. P'esei esun ku rechasá esaki no ta tende, no ta hende e ta rechasá, sino ta Dios e ta rechasá, ku ta duna su spiritu santu na boso. Mi ta bolbe rese. 1 Tesalonicensenan kapítulo 4, versíkulo 7 ku 8 mi ta resa. Amèn? Tendeu bo. Pasobra Dios no a yama nos pa ta impuru. Ma pa hiba un bida santu. P'esei, esun ku rechasá esaki no ta hende el rechasá, sino e Dios ku a duna su spiritu santu na boso. Fe ora Dios a duna nos e spiritu santu, ta pa ta santu. Tur lokual ku Dios duna nos, Un ta pa nos so. Tur lokual ku ta di Dios ta e bon notisia, ku ta e evangelio. Tur lokual ku ta di Dios ka bin riba nos ta e evangelio anto ta e bon notisia. Bon notisia e ta bira ora el a yega serka bo, anto bo no ta sa di dje. Bo haña e bon notisia. Awor bo trabou ta di pa e bira e bon notisia pa esunnan ku no konosé. E ta kuminsá den bo famia ku den bo kas promé. Niun kaminda otro. Den bo yunan, den bo nietunan. E evangelio ta ser ministrá promé na bo ser kerinan, den bo kas. Mientrastantu e tèmpel di Dios no ta na òrdu, bo por ministrá niun kaminda. I nan por mira e gloria tampoko riba bo. E gloria riba bo, e lus ta resplandesé ora na kas e ta sendé kaba. Na kas en porta sukú, anto resplandesé pafó. Ora e lus resplandesé pafó, ora nan mira, bon, masha tempu mira bo, konta ke a pasa bo. Ora nan mira esei, ta ora ku na kas ta na òrdu. Bo yunan ta na òrdu, tur kos ta na òrdu. Amen. Mientras tanto, ku e no ta na òrdu den bo kas kaminda bo ta biba, mi ke meni kaminda bo ta biba, ku bo yunan ba biba riba riba nan mes, ta nan responsabel, bo ta resa pa nan, pero tur esunnan den bo kas, ei mester ta na òrdu, pasobra ei ta tèmpel di Dios. Ei ta kaminda bo ta hasi orashon. Ei ta kaminda Dios ta ministrá den bo bida. Ta na òrdu. Kada hende ku bin tin ku sinti ku ta òrdu den ideanan. Nan por papia manera nan ke, nan por hasi manera nan ke. Amen. Einan e ta kuminsá. E Spiritu Santu e ta bisa hoy tòg? E ta bisa, interese, segun mi ta papia mi interese, komprendé bo rumannan. E ta bisa, na shete e ta bisa, pasobra Dios no a yama nos pa ta impuru. Dios no yama nos pa ta impuru. Dios ta santu, su karakter ta santu. Fe ora bo ta deal ku kos di Dios, pa bo komprondé nan, Bo mester ta santu. Amen. Pa bo komprondé nan. Tur lokual ku ta skibí bíbliko bo por hesé, pero e tin un impakto den bo bida. Pa bo mira bo bida den e Skritura, bo mester tin e Spiritu Santu den bo. Pasobra e Palabra ta inspirashon di Spiritu Santu ta ta Hesus mes, no ta algu ku bo ta mira. Bo ta mir'é, bo ta res'é, pero pa bo bin komprondé lokualnan ku bo ta mira i pa bo papi'é, tur ta kaba na Spiritu Santu. Amen. Mira, awe mi ke bisa bo e bon notisia ku bo a risibí den bo bida, no? E tin ku bira e bon notisia pa esunnan ku ta rònt di bo. Pasobra el a bira un notisia bieu pa bo kaba, el a bira un notisia ku bo sa di dje kaba, el a transformá bo, el a kambia bo bida. Awor e tin ku bira un bon notisia pa esun ku konosé. Anto na bo aperensia e tin ku mir'é pasobra un tabatin ku papi'é. Bo por obligá niun hende kombertí ni batisá. E boluntat ta di e mes tin ku kis, anto e mes Dios ta dil kuné. Pasobra ta Dios ta yama nos, no ta nos ta yama Dios. Amèn. Gloria na Dios. Ta un voorbeeld pa bo kas. Ta un voorbeeld pa bo yunan ku bo ser kerinan, anto ku tur ku ta rònt di bo. Amen. Rònt di bo tin hamber i set di lokual ku ta manifestá den bo bida. Pasobra nan ke ta manera bo, pero nan no sa kon nan yega i bira manera bo. Pero e palabra di Dios, ora bo someté bo mes mas ta dje, ora bo biba mas den bèrdat, bo ser guiá dor di Spiritu Santu, bo purifiká e tereno kaminda bo ta biba, kaminda bo ta einan henter dia, kaminda bo ta tur ora, anto e trabou ta di Dios, Dios ta hasi e trabou. Bo sklamashonnan, Dios a tende nan, bo gritonan, Dios a tende nan, tur lokual ku bo ta hasi, Dios a tende nan. Awor abo tin ku sigui perseverá, pasobra Dios su tempu no ta nos tempu. Na e tempu apropiá e ta hasi su trabou. Awor aki bo ta bezig ku e relashon íntimo huntu ku nos tur, orashon bo so ku Dios den bo kas. Anto esei ta e promé stap ku bo ta dal, bo kas ta tremendo. Despues di orashon, hopi kos ta sosodé, bo ta den yamada, hende ta bini na bo kas, pero abo ta kabesante di bo kas, bo ta e kabes, no rabo. E òrdu tin ku keda. Bo mester ta un hende ku den bo kas bo por bisa, no, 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 no esei, no esei no, kidé no. Amen. E por ta ken ke ke. E por ta bo yu, e por ta bo nietu, e por ta ken ke ke. Aki deno. Amen. Aki deno. Kua ku abo ta gusta por ta bo ta biba ku bo kasá, bo kasá sin ta gusta. Un ta tur kos ku abo ta gusta, bo kasá ta gusta. Un ta otro kos ku bo ta bai den akuerdo kuné, bo kasá ta bai akuerdo, òf bo yunan ta bai, esun ku ta biba den bo kas ta bai akuerdo kuné. Pero ora tin un òrdu spiritual den bo kas, mester den unidat. Amen. E por ta ken ke ke, pero nos ta bai wak si ke ta kuadra ku nos kas. E ta kuadra ku bo kas. Amen. Anto asina bo ta kana den e direkshon di purifiká bo kas. Amen. Purifiká bo santuario. Kaminda bo ta ministrá, kaminda bo ta hasi orashon, kaminda bo ta grita na Dios. Amen. E por ta ken ke ke, pero bo mias ni bo chincha ki bo hasi nada den bo den kas di hende. Aki ta aki ta nos kas di bo. Amen. Asina. Ke men di e Spiritu di Dios, manera ta bisa ei, manera ta bisa na shete, e ta bisa na shete, e ta bisa na shete asina aki, no? Pasobra Dios no a yama nos pa ta impuru, ma pero pa ta santu. E yama bo pa ta impuru. E yama bo pa bo biba un bida, bai misa, hasi manera bo ke. Dios ta santu, anto ku bo ta menshoná e nòmber di Dios, e ta istigí su karakter ku ta santidat. Amen. Ora bo konosé Dios mas djaserka, bo ta bin komprondé e palabra di mas mihó. Amen. Gloria na Dios. Tata Santu, danki Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku ta bo ta papia. Danki, o Dios, ku tur kos ta di abo. Danki pa bo Spiritu Santu den mente ki, Señor, o Dios, Tata. Danki, o Dios, ku bo bisa nos ta santu i nos lo ta santu tambe. Danki, o Dios, Spiritu Dios, Spiritu di abo ku ta ministrá den mente ki, o Dios, ta tremendo. Danki Tata pa nos kada un ka kumpli ku bo boluntat den mente den mente aki. Danki o Dios ku ta bo palabra no ta palabra di niun hende. Bendishoná bo ta Tata den mente aki Tata o Dios Tata e palabra ku ta bibu e palabra Dios ku e un kaminda manda nun por yega den e nomber di Cristo Jesus o Dios. Bendishoná bo ta Señor. Bendishoná bo ta Tata e mente ki ta aumenta tremendo Dios Tata pasobra bo palabra ta tremendo i Tata nos a konfia den bo pasobra ta bo ta papia Señor o Dios. Danki o Dios pa e sabiduria i konosementu o Dios. Danki o Dios ku bo duna nos un kurason di risibí Señor o Dios. Danki o Dios e tera ku bo forma Señor o Dios ta un tera o Dios tremendo un tera bendishoná un tera kaminda Señor o Dios kada un simia ku kai o Dios lo ta manera un tera. kantu di riu di awa ku lo duna bon fruta den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Tata, den mente ki Tata, o Dios, ku nos ta bin, o Dios, nos ta den un, nos ta den un komunion ku abo. Bendishoná bo ta, Tata, e komunion ki ta tremendo. Bendishoná ta, Tata, ta bo palabra, no ta palabra di ñuel, pero Tata, sigui bo ministrá. Sigui bo ministrá, o Dios, kaminda manda e nun por yega. Sigui bo ministrá, o Dios, kaminda ta bo palabra ta papia den e nòmber di Kristu Hesus, Tata. Ministrá den mente ki mas i mas den nos bida, Señor, o Dios. Ministrá, Tata, o Dios, kaminda manda e nun por yega den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios. Bendishoná den mente ki ta den e mente aki. Nos tur a bini huntu den nòmber di Kristu Hesus, ku ta e outor di nos fe. Nos a lanta i a lanta nos i establesé nos derecho pa nos marka e teritorio, Señor, o Dios. E teritorio ku ta di abo, Señor, o Dios. Tata, basia nos stretch nos tent, Señor, o Dios. Pa nos teritorio ta marká. Ken ku bini huntu ku den nos teritorio, Dios Tata, abo lo ministrá tur di nos na nan, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, meskos tambe bo ta bisa den e buki Lamentashonnan kapítulo 3, versíkulo 22 ku 23, ku tur meinta bo kompashon, tur meinta bo miserikòrdia ta nobo, Señor, o Dios. Tata, laga bo grasia i bo miserikòrdia prevalesé riba nos bida, riba bida di nos ser kerinan, riba bida di nos yunan, riba bida di nos nietunan, riba bida di tur ku ta rònt di nos, Señor, o Dios Tata, nos ta deklará den e mente aki ku nos tin pasenshi i ta liber pa nos orashonnan por subi yega den reino supernatural i no lo keda mará na tera pasobra ta para skibí den ku e orashon di e hustunan lo ser kontestá. Aleluya, gloria na Dios. Tata bendishoná bo ta, Tata. Tata, nos tur ta bini huntu, tur mainta, Tata. Tur mainta nos ta bini huntu, Señor, o Dios, Tata, den akuerdo di un spiritu di bèrdat, Señor, o Dios, pa e poder, pa e poder di Yeshua Mashiach, o Dios, ku ta biba riba nos. O Tata, Tata, siña nos di ta den, den, den komunion, Tata, pa nos risibí e unshon di dje. Den e nomber di Cristo Jesus, danki pa bo angelnan, o Dios, ku ta kampaná rònt di nos, o Dios, ku ta reforsá nos, pa nos e keda avansá den dimenshonnan, den dimenshonnan glorioso, pa nos keda kuri e bon karera, o Dios di gloria, aleluya. O Tata Santu, danki Señor, o Dios, Tata, nos ta dekretá i deklará den e mainta aki ku tur lokualnan ku ker bini riba nos, riba nos, dilanti nos, Of ku of ku ker stroba, stroba nos i ke bira un pia di tropieso nos dilanti den e nomber di Cristo Jesus. Lo pai di camino a bin tera seco, Tata, nos ta ordena den e mainta aki pa e poder di enemigo wordo kibra for di nos bida, for di bida di nos yunan, nos nietonan, for di nos tur su ser kerinan, for di nos ministerio completo den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios Tata. Ministra, Señor, oh Dios Tata, den e mainta aki. E poder di e enemigo wòrdu kibrá for di tur matrimonionan, for di tur relashonnan. Tata, tur parehanan, o Dios, ku tin plan di kasa, Señor, o Dios, ku ke forma e aliansa ku bo, Señor, o Dios, Tata, e poder di enemigo wòrdu kibrá entre yunan, wòrdu di nietonan, wòrdu di tur, Señor, den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Tata, den un akuerdo den e mente aki, nos ta dekretá i deklará pas di Yehova Shalom. Posishoná den kada matrimonio, den kada famia, den kada kas, den kada, oh Dios, den kada biba, den kada situashon, oh Dios Tata, bo dominio propio, oh Tata, bo amor inkondishonal, oh Dios Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, pasobra ta Yeshua Mashiach a trese disiplina, a trese òrdu, a forma nos di tormento, nos por bini huntu, Tata, Bo dilanti, Señor, o Dios, i sklama na bo, i grita na bo, o Dios, Tata, pa nos a komprondé mas i mas di abo, e profundidat di abo, o Dios di gloria, o Dios. Duna nos forsa i sabiduria pa nos por sigui bini tur mainta huntu den un akuerdo, pa nos por sigui duna bo tur onor i gloria, pasobra ta bo ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, ta bo ta e Dios Alfa i Omega, o Dios di gloria, aleluya, den mainta ki, Tata, pasobra ta abo. Nos ta halsa nos alma den e mainta ki, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman. Harold Molina, oh Dios di gloria, aleluya. Tata, danki, oh Dios, pa bida di Harold Molina, den mi intikidat ku Harold Molina tambe, Señor, oh Dios, a komprondé, a komprondé sa, oh Dios, Tata, e pan di kada dia di tur meinta, den bo presensia, Señor, oh Dios, Tata, pa risibí, pa risibí, oh Dios, e poder, e grasia, e gloria, e poder, pa e pa tin un dia bendishoná, oh Dios, su ser kerí tur rònt di dje, den nòmber di Cristo Hesus. Den mi intiki ruman, laga nos yama Dios, danki, Tata, pa bida di Harold Molina. Danki, oh Dios, pa Harold Molina su bida, bida di su yunan, su ser kerido, su matrimonio, su bida matrimonial. Danki pa su kas, su trabou, oh Dios. Danki pa e boluntat di abo den su bida diariamente. Danki pa e poder di abo ku ta manifestá tur dia. Danki, oh Dios, pa e kaminda ke ta kai. Danki por pa su yamada. Danki, oh Dios, pa liberashon, oh Dios di tur kos. Danki, oh Dios, pa su salbashon. Danki, oh Dios, pa e dia djawe, oh Dios, Tata, bo ta, bo ta tremendo den su bida, Tata. Pa e tin un guia tremendo. Danki pa bo Spiritu Santu ku lo gui'é tremendo den e dia djawe. Bendishoná bo ta, Harold Molina di Amsterdam, kaminda bo ta e Palabra di Dios ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé. Risibí lokual ku Dios tin pa bo den mente, ku e komunion íntimo ku bo tin, kaminda bo ta, e adorashon i e Palabra di Dios ku ser ministrá den bo bida. Risibié, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, pa bida di Harold Molina. Harold Molina kubrí éksito i prosperidat den tur lokual ku abo ku bo ser kerí den tur hasi. Kubrí por dje sanger kompleto di Mesías, di Yeshua Mashiach. Aleluya! Gloria na Dios Tata den mainta ki ta nos ta bin ku nos ruman tambe Hubert Capello. Aleluya! Bendishoná ta Hubert Capello den mainta ki ta Hubert Capello tambe huntu ku nos den bo boluntat, o Dios Tata di gloria. Aleluya! Tata bendishoná ta Hubert Capello, Señor i Honor Dios ka ser guiá dor di bo Spiritu Santu den mainta ki ta, o Dios di bin huntu ku nos. Den un komunion tremendo, den unidat di un spiritu, nos tur huntu, o Dios di gloria, manera bo ta ke, formando e kurpa tremendo di Hubert huntu ku nos tambe, Tata, ensalsando bo nomber, gritando na bo, na bo tur honor i gloria, i nos tur huntu, Señor, o Dios, den un unidat, laga nos grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pabia di Hubert Capello. Danki, o Dios, pa familia Capello completo. Danki pa su yunan, o Dios, su nietonan, o Dios, su ser keridonan, su kas, su ministerio, ministerio Elohim. Danki, o Dios, pa tur kos, o Dios, e boluntat di abo completo. Danki, o Dios, awenochi e palabra ke ta trese, o Dios, ta bendishoná ku tur tabata papia dor di dje. Danki, o Dios, pa tur tur kos kontrinkante kalanta ku kaminda su direkshon a ser kondená i bai tera seku kaba, o Dios, pa e kaminda ta liber. Ke ku bo bo ministrá tur dje na e pueblo awe. Bendishoná Hubert Capello ta den mente ki ta o Dios ta den palabra di boka bira bibu. Algu nobo ka sosodé. E ministerio di dje o Dios ku ta kana un kaminda glorioso. Danki o Dios Tata o Dios ta bo palabra a kibra tur yogo. Ta bo palabra si liber. Bendishoná ta e dia djawe o Dios Tata ke ta bai gloria pa gloria. Danki Tata e kandela ki ku ta sende den su kas ke ta pará den dje ke flam por kim'é pasobra bo tonto kuné. Espíritu di abo, oh Dios, ku ta bo mes ta den su kas, den su bida, oh Dios Tata, ku e ta un fuego kompleto en nomber di Cristo Hesus. Hubert Capello, risibí lokual ku Dios tin pa bo. Bo ta kubrí kompleto, oh Tata, kada un doló, kada un malesa, kada un kos. Tata, nos ta lanta kontra kada un spiritu, oh Dios, robes ku ta bin buska modo di penetrá den e kurpo dje, kaminda e kurpo ta un tèmpel di Spiritu Santu. Manera Hesus a drenta den e tèmpel, saka tur kos pafó den e momento ku nos ta ordená tur kos. Bai tera seku, i bo ser kondená pa bo bida ta stabil, pa bo por keda kana den e boluntat di Dios, e lus ka resplandesé riba bo bida, pa bo por kana yega na e propósito ku Dios tin pa bo, pasobra bo a konosé e potenshal di Dios den bo kaba. Awor Dios ta laga bo kana poko poko den su boluntat, den su tempu apropiá, pa bo yega na e propósito ku tin pa bo. Tin pasenshi, dominio propio, pasobra e frutonan di Galatia 5, 22 tin ku ministrá, manifestá mas i mas. Perseverá, siga bo perseverá, ruman, pa bo yega kaminda Dios ke pa bo yega den nomber di Yeshua Mashiach den mainta ki. Aleluya! Gloria na Dios, rumannan, bendishoná nos tur ta. Aleluya! Gloria na Dios, Tata, tur kos ta di abo, nada nada di nos mes, pasobra e poder ta di abo, e gloria di abo, e manifestashon ta di abo, pero ta bo ta e Dios di e poder. Tabata Dios maraviyoso, tabata Dios ku nos ta grita na dje, tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob, tabata Dios ku a forma shelu i tera, tabata Dios Tata, tabata Spiritu Santu, tabata Hesus, tabata tur e tres, aleluya! Na prinsipio bo tabata tei, bo tabata ku Dios, bo mes tabata Dios. Na prinsipio bo tabata ku Dios, nada nada no existi ku ta via di abo. Tur kos ta di bo. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios, Tata, ora e tormenta bin basia nos, nos mes lanta para e tormento. Nos bota un puyeno ku awa nunka pasobra bo nos ta laga bo drumi, nos tin bo sende sende den nos bida. Aleluya! Gloria na Dios! Ora ba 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 santo robo sete. Bendiciona nos tur ta un mainta asina aki den presencia di Dios pa gritando na Dios pa nos ser keria nos proimonan. Pasobra Bijbel ta bisa, bendiciona nos tur ta ora nos ta resa pa nos proimo. Pasobra den buki Job e ta bisa, Job a resa pa su amigonan ku su hendenan tur. Dios a bendicion'é ku tòbel di su rikesanan ku e ta tin. Ora ba santo robo soto. Aleluya! Spiritu di Dios tuma poseshon. Tata, danki, o Dios, danki, o Dios, laga bo Spiritu ku ta abo mes guia nos den e tera di rektitut. O Dios, den e meinta aki, nos ta ekstendé nos mannan na abo pasobra nos alma ta anhelá na abo manera e biná ku tin set di awa. Tata, danki pa bo intervenshon divino tur meinta den nos bida. Tata, danki ku bo a siña nos ku tur yugo desigual lo ser kibrá dor di e dor di den un akuerdo di orashon. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios. Tata, o Dios, manera ta pará skibí den buki Isaías 54, versíkulo 17, ku den e dianan awe ningun arma ku wòrdu formá kontra nos lo prosperá, i tur lenga ku lanta kontra nos Lo bo kondená tan ki ta ato Dios kada un lenga, kada un palabra, kada un plan dje enemigu ku a bin den den nos direkshon. Ba kondená nan, manda nan tera seku, pasobra den bo presensia nada nada bo no ta permití, pasobra nos ta den un akuerdo. Anto ta lokual ku bo ke, lokual ku bo bisa den buki Efesonan sinku, ku ku nos mester ta Limpia anto puru, sin mancha, sin ploi. Aleluya! Manera bo ta bisa den Isaías 54, versíkulo 14, Ba bisa ku nos lo wòrdu stablesé den hustisia, ku nos ku nos lo ta leu for di opreshon i tambe leu for di teror, pasobra nos lo no tin miedu. E spiritu di miedu a hala kita leu. For di nos. Den e nòmber di Yeshua Mashiach. Salmo, Den Salmo 91 versíkulo 6 bo ta bisa, Ni di pèst ku ta kana den skuridat di anochi i ni di destrukshonnan di mèrdia no por yega serka nos, pasobra e outoridat di abo ta den nos. Pa bisa, Señor, o Dios, bo ta bai, bo ta manda e Konsolador bin den nos, pa nos por tin mesun poder, mesun outoridat Ku bo ta tin ku nos tin outoridat di kana riba e kolebra, riba skarpion, den e nòmber di Kristu Hesus, manera bo ta bisa den Dos Korintianan kapítulo dies, versíkulo kuater ku sinku, pasobra e arma ku nos ta batayá kuné no ta karnal, pa basha e fòrtinan abou, pero ta e poder, ta e swart di e dos banda, skèrpi dos banda, ku ta e palabra ku ta den nos ku nos por bisa para skibí. Manera ta para skibí den Efesionan kapítulo seis, versíkulo dieseis, Ku tor di bisti e skudo di fe, ku nos lo para tur flechanan sendé di e enemigu ku ta bini riba nos. Gloria na Dios! Bendishoná, rumannan! Aleluya! Efesionan kapítulo seis, versíkulo diesshete ta para skibí ku nos lo bisti e hèlmu di salbashon, i den nos man los tin e spada ku ta e Spiritu Santu, i kual ku ta e Palabra di Dios. Ta para skibí, rumannan. Menshoná ta para skibí. Ta para skibí den Galatonan tres, versíkulo diestres, ku bo ta redimí nos for di maldishon, for di e lei, bo ta libra nos for di maldishon di pobresa, bo ta libra nos for di e spiritu di malesa i for di e spiritu di morto, e spiritu di morto spiritual, den nòmber di Cristo Hesus. Dios danki. Lukas ta para skibí den buki Lukas kapítulo dies, versíkulo diesnuebe. E outoridat pa trapa riba kolebra, skorpion, riba tur poder dje enemigu ku bo duna nos. Danki, Señor nos Dios, ku nada, nada ku lo no por pasa ku nos ta pará skibí den Salmo 23, kapítulo versíkulo 4, ku maske nos kai den valei di di morto, bo ta huntu ku nos. Den sombra di morto, bo ta huntu ku nos. Maske nos kai den valei, den kandela, bo ta huntu ku nos. E flamnan bo kima nos. Danki Tata o Dios ku bo a laga nos sa ku bo a bisa nos. Nos a komprendé di lokual ku ta para skibí den buki di buki di un Juan kapítulo 4 versíkulo 4 ku grandi ta esun ku ta den nos mas grandi ta esun ku ta biba den nos ku esun ku ta biba den mundu. Danki Señor o Dios ku nos tin outoridat di proklamá i papia tur forti lo basha abou. Aleluya! Tata o Dios Tata, manera bo ta bista para skibí den buki Kolosensenan kapítulo un versíkulo diestres. Tata ku bo a libra nos for di tur podernan di skuridat i bo a translatá nos pa e reino di bo Yu stimá. O Dios, danki Tata. Danki, o Dios, ku bo a laga nos biba den bo reino. Danki, o Dios, ku bo a bisa nos, nos tur, o Dios, ka ka kere den kere den e nòmber di e Yu, nos tin derecho di ta bo yu. O Tata, danki, o Dios, den bo reino bo a laga nos biba, ki kada un biaha ku nos grita, bo ta kontestá, kada un biaha ku nos bati, bo ta abri, pasobra nos ta bo yunan den bo reino. Aleluya! Bo a bisa den, ta para skibí na dos Timoteo kapítulo un versíkulo shete. Ku bo no a duna nos un spiritu di temor, sino un spiritu di poder i di amor i di sano huisio. Tata ta p'esei nos ta bisti nos armadura spiritual tur mainta, ku ta Yeshua Mashiach, pa nos por destruí tur e plannan di e enemigu. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Tata, pa nos por para kontra tur armaduranan, ataduranan pisá ku ta bin den nos direkshon. Pa nos por para firme i pa nos ta éxito, pa nos tin éxito i prosperidat den tur nos kaminnan, den tur nos aspektonan di nos bida. O Dios di gloria, ministrá, Señor, o Dios, ministrá bo palabra, ministrá bo bèrdat, ministrá den mainta ki Tata kaminda nos tin hamber ku sèt. Bo palabra, o Dios di gloria, Tata, den e mainta ki nos deklará, nos ta deklará ku e Spiritu Santu ku ta den, ku ta tempu, ku ta bo Palabra, o Dios, tin posishon den tur aspekto di nos bida, den nos kas, den nos, den nos tur ku nos yega, unda ku nos ta. Bo angelnan ta kampaná rònt di nos. Nos ta distí, nos ta guiá dor di bo Spiritu Santu. Aleluya! Nos ta tres nos ruman Nathaniel Tilman. Aleluya! Gloria na Dios Tata danki o Dios pa nos ruman Nathaniel Tilman den mente aki. Bendiciona ta Nathaniel Tilman den mente aki Tata o Dios Tata o Dios cu bo Spiritu Santo guia Nathaniel den mente aki Tata ke la bin hunto cu nos Señor o Dios. Tata bo palabra o Dios bo gos tur cos diabo Señor o Dios Tata bo se palabra diabo bira bibo den su bida Tata o Dios ke stimabo asina tanto ke sa o Dios e comunion hunto cu nos tur cu su rumannan o Dios den un spiritu di berdad Tata algo nobo lo sosode den e nomber di Yeshua Mashiach o Dios di gloria laga nos tur yama Dios danki ban grita na Dios danki pa bida di Nathaniel Nathaniel nos ruman aleluya danki Tata o Dios pa bida di Nathaniel Tilman Danki pa su rumannan, danki pa su mama ku sa, danki pa su kas nobo ku el haña. Danki, o Dios, den vlarnan en Spiritu Santu lo ministra dor di dje hunda ke yega, o Dios di gloria. Yes! Bendishoná bo ta, Nathaniel Tilman, e mente ki e sabiduria, konosementu i profundidat di Palabra di Dios lo ministrá den bo bida. Permití Dios yega un kaminda man den nun por yega pa bo risibí bo sanashon kompletu. Keda bo perseverá pasobra e sanashon sanger A ser derramá pa e seyaganan di Cristo Jesus pa e ser di Calvario. Apóstolnan den bo kas, sigui bo papia na Dios, sigui bo bai bo rodia, sigui bo grita na Dios pa bo pa Dios glorifiká su mes den bo bida. Bo sanashon kompleto. Di debilidat bo ta bira hopi stabil, fuerte. Danki Tata, o Dios. O Rabba Santa ta bin. O bo Rabba Santo ro bo Tata ministra e momento ki Tata Nathaniel Tilman mester di bo hamber ku sed kan hamber ku sed den bo presensa Tata papia den su bida kada un grito di dje kada un palabra di dje Tata konteste Señor. Pasobra mi tin e e ke bo e ke pa algu nobo sosode o Dios di gloria aleluya. Ministra den su bida. O Tata, danki, o Dios, pa bida Nathaniel Tilman den mente aki, o Dios. Tata, kubri su kas kompleto, kubri tur hòmber dje kompleto ku bo presioso sanger. O rababababababa, Santo Dios. Bendishoné, Señor. Tun'é forsa. Tun'é, o Dios, nunca tin ta kòrt na nada. Tata, yena su, yena su ta kòrt ku yena, yena su ku, o Tata, bo, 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 bo boluntat kompleto, Señor, o Dios. Aleluya. Ministrá, Señor. Ministrá den su bida, Señor, o Dios. O Rabba Santo. Aleluya. O Dios, bo ta bon. Danki Señor. Bo ta bon. Danki Señor, oh Dios. Oh Tata, danki, oh Dios, bo ta kubri kompleto ku sanger di Kristu. Keda den e presensia di Dios. Keda bo papia na Dios, pasobra nos tur ta den unidat, nos tur ta huntu. Nos tur a menshoná bo nòmber, Nathaniel. Keda bo keda keda den komunion ku Dios, papia na Dios, pasobra sendé den bo kas, lag'é toka den bo kas pa bo tendé bo keda papia na Dios, keda kana den bo kas. Den nòmber di Kristu Hesus, Tata, Tata, awe. Tata awe nos ta papia ku tur e serunan, o Dios, e serunan, o Dios, ku a forma nos dilanti, serunan ku nos mes no por kita, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, kita e serunan, o Dios, serunan di destrukshon, serunan ku ta trese problema, serunan, o Dios, Tata, ku ta hopi palabra, o Dios, ku tin mester den nòmber di Cristo Hesus, tur e serunan ei kore banda laman. O Tata, o Dios, serunan finansiero, Seronan ku ta trese tropieso, trese kos ta robes den nos finansen, tur ku riba na laman den e nòmber di Kristu Hesus. A Tata nos ta grita na bo, Dios. Tata, o Dios, Tata, den mainta aki, o Dios, Tata, o Señor, Tata, pa nos ta pará, pa nos ta pará huntu firme, o Dios, den poder di abo, den e nòmber di Kristu Hesus, pa bo ministrá, Señor. Sigui bo ministrá, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus, pa bo poder i bo gloria. Por yega camina mande nun por yega, aleluya. Pasobra ta bo poder, Señor, oh Dios. Ta bo ta Dios Alfa y Omega, locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad. Pero den mente kita, oh Dios, e comunion cu nos tin den nos cas cu abo. Cu bo forma, oh Dios, un comunion intimo, nos cada un den nos cas, oh Dios, gritando na bo, papiando na bo, Señor, oh Dios, cu e tera ta santo, Señor, oh Dios, permiti nos, permiti nos, oh Dios, Tata, permiti nos mas y mas den bo presencia. Tur dia di nobo, Señor, oh Dios, pasobra nos tur tin hamber di set. Nos ta manera binaca yega kanti awa, Señor, cu set, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, ki tremendo bo ta. Oh Dios, danki pa tur bendicionnan spiritual y natural den nos bida. Señor ta para skibí den e buki di Numbernan, Numbernan capítulo 6, versículo 24 cu 26, cu bo ta cuida nos y warda nos y bendiciona nos. Ti den e dia ku bo a laga no bo kara resplandesé riba nos. O Tata, danki Tata. Danki Tata, p'esei nos ta invoká bo nòmber tur mehinta aki pa nos ser wòrdu bendishoná. O Dios, komendá bo bendishonnan riba nos bida. Tata, foral bendishonnan spiritual, manera Hesus a kontestá Simon den buki Mateonan kapítulo dieseis versíkulo shete, ku ku e ta bendishoná pasobra u no ta karni ni sanger a revelá esaki na dje, sino e Tata ku ta den shelu. Tata, nos ta anhelá na nos kos, na, na kosnan di abo, o Dios, kosnan supernatural. Ministrá i manifestá bo mes diariamente, Tata, danki. Danki ku dor di Kristu Hesus ku nos ta tuma parti di e simia di Abraham, anto ku nos por risibí e bendishonnan di Abraham. O Dios, bendishoná nos, multipliká nos manera e streanan den shelu, manera e santunan kanta i laman, ku bo kosnan spiritual i bo kualitet i bo kalidatnan spiritual, Tata. Tata, manera ta pará skibí den e buki Ezekiel 34, 26, ku lo bo laga bo awa di bendishon basha riba nos, Na e tempu apropiá, o Dios di gloria, siña nos, siña nos perseverá, o Dios, pa nos por yega te kainanan na e tempu apropiá. Tata, laga nos ta kla na e tempu ei, e tempu apropiá pa ora bo bentana abri, nos tur tin pa risibí lokualnan ku bo tin pa nos. O Tata, danki ku bo permití nos biba den bo Reino i ku bo bendishoná nos. Aleluya! Ki bon bo ta, Dios! Tata, danki ku bo bendishoná nos den e dia di awe ku sabiduria i konosementu, ku e enemigu no por a triunfá riba nos i ku nos lo ta den komunion íntimo ku bo henter e dia djawe, dor di bo spiritu santu ku ta guia nos. Dor di e poder di abo, o Dios, ku a bai nos dilanti. Dor di e outoridat di abo ku bo duna nos, Señor, o Dios. Dor di loke e palabra di bo ku a bira bibu den nos, nos ta papia ku outoridat kontra tur lokualnan ku ta desigual ku bin nos dilanti. Den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Tata, danki. Danki ku bo a bisa nos den e buki di Lukas, kapítulo un, versíkulo 28, ku nos ta altamente faboresé i ku bo ta ku nos. Aleluya! Gloria na Dios Tata, oh Dios, Señor, oh Dios, bendiciona nos y warda nos tur dia di nobo, Tata. Tata, haci bo cara bria riba nos mas y mas tur dia, Señor, oh Dios. Bendiciona bo ta, Señor, oh Dios, Tata. Ora ba santo robo sete Dios. Aleluya. Tata, den e dia di awe kuminsado for di meinta trempan. Tata, revela bo mes mas y mas tur dia di nobo den nos bida. O Tata, bo profundidat di bo palabra, bo profundidat di bo konosementu i sabidurianan, Señor, o Dios. Tata, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios, nos ta komprendé. Siña nos komprendé, oh Dios, den momentonan ku bo revelá bo mes. Danki pa tur situashon ku bo forma, Señor, oh Dios, pasobra sin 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 situashon no por tin revelashon, pero danki, oh Dios, ku bo forma tur situashon. Ku bo por revelá bo mes den nos bida, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor, oh Dios, bo a forma tur kos ku bo por revelá bo mes mas i mas den nos bida. Sigui, oh Señor. Sigui, Tata, oh Dios, Tata. Sigui, Tata, laga nos haña i komprendé tur revelashonnan di abo, Señor, oh Dios. Pasobra ta bo boluntat, no ta nada di nos, oh Tata, danki. Danki Tata ku tur dia for di meinta nos ta den bo presensia, bo presensia divino ku ta nos pan di kada dia, Señor o Dios, pasobra kon nos la hasi? Kon nos la hasi sin bo, Señor? Kon nos la sigui sin bo? Pero abo ta Dios ku a forma tur kos. Tata, trese posibilidatnan divino pa nos por mehorá tur situashon finansiero. Tata, hasi nos prosperá den tur lokualnan ku nos ta hasi. O Dios, mustra nos kon pa Kon pa manehá nos sen ku bo ta prove pa nos. O Tata, Tata, o Dios, duna nos pas den tur lokualnan ku ta bin, o Dios, den nos finansa, Señor, o Dios. Danki, Tata, ku bo sòri pa ku semper nos tin sen i nunka nos por ta biba i ku nos por biba den abundansia. Tata, bo siña nos duna pa nos por risibí den abundansia. Danki pa danki ku pa den nos kas i den kas di nos yunan, nos ser kerinan. Nunka no tin ta kòrda di nada, Señor. Den tur situashon, Señor, nos Dios, bo laga mira, bo mira, bo laga mira ku tabata Dios. Den tur kos ku a bini, Señor, nos Dios, bo laga nos konosé ku tabata Dios. Den tur lokualnan ku, oh Dios, ku nos no a komprendé, bo laga nos mira bo i konosé bo, pasobra, Tata, bo a siña nos. Bin den bo presencia tur meinta, anto pa nos por mira bo i encontra bo. Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, cu nos ta encontra bo tur meinta. Danki, oh Dios, cu nos ta cu nos ta acepta tur locualnan cu ta di abo, pasobra ta abo, Señor, oh Dios, a trece nos aki. Ta abo a laga nos conoce bo mas djacerca. Bendiciona bo ta, Señor, oh Dios. Den e mente ki Tata, oh Dios. E palabra, oh Dios, di abo ka bira bibu, Señor. E palabra di abo ku ta ku ser ministrá, oh Dios, den tur mente, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu, Señor. Danki pasobra no ta nada di nos, ta tur kos ta di abo. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, bo poder maraviyoso. Bo gloria. Tur kos di abo, Señor, oh Dios. Tata, nos ta bin ku nos ruman Shairon, oh Dios, Shairon Yanga, bo dilanti. Bendishoná, Señor, oh Dios, ta Shairon Yanga, Señor, oh Dios, ka ser guiá dor di bo Spiritu Santu. Den e mente ki Señor ka bini huntu ku nos, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, pasobra ta tur kos ta di bo. Danki Señor oh Dios Tata Shairon Yang huntu ku nos den mente ki Tata oh Dios Tata ka para huntu ku nos ka para huntu ku nos ka bina bo tur honor i gloria i nos tur rumannan den un akuerdo nos tur ta grita na Dios Tata danki pa bini Shairon Yanga Danki Tata oh Dios ku Shairon Yanga oh Dios su ser kerido su bida matrimonial danki pa bida su kasá danki pa bida su ser kerido danki pa su kas danki pa su ministerio danki oh Dios pa e radio frekuensia di shelu. Danki, o Dios, p'e radio ku ta na kaminda, o Dios, Tata, ta poder, ta bo gloria, ta bo lo bai ministrá, o Dios. Danki, Tata, o Dios, tur kos di abo, o Dios, ku ta tuma lugá den e mente aki. Bendishoná ta Shairon Yanga den e mente aki, Tata, o Dios, mas sabiduria, mas konosementu di bo ke ta risibí, Señor, o Dios, den e mente aki ku ta bo poder, ku ta bo gloria, Señor, o Dios, konta nada di hende, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa humildat den su bida. Danki, o Dios, ku ta abo ta ministrando den su bida. Danki, o Dios, tur kos di abo ka sosode den mente ki den su bida, Señor, o Dios, Tata, ministra, o Dios. Sigui bo ministra sabiduria i konosementu, laga tur kos ta kla, o Dios. Laga tur kos ta kla, tur kos ta prepará, tur kos ta den bo man, Señor, o Dios. Pasobra ta bo trabou ta bai kontinuá den e nòmber di Cristo Hesus. Laga ta un bendishon den su trabou, laga ken ke papia kuné, o Dios, ta bendishoná, Señor, o Dios. Aleluya. Danki, Señor, o Dios, ku tabata ministrá un ta hende, Señor, o Dios. E palabra di bo ka bira bibu i algu di bo ka sosodé den bida di Shairon, den e nòmber di Cristo Hesus den mente aki. Aleluya! Gloria na Dios! Mi rumannan, mi ta tremendo. Papia na Dios, sigui bo papia na Dios pa Dios komprondé i tende bo stèm, pa Dios pone kaminda i ministrá den bo bida. E palabra di Dios ta asina fuerte den meintenan aki, no? E meintenan, o Dios di gloria, aleluya, danki Señor. Danki, o Dios, bo ta Dios poderoso. Danki, o Dios, bo ta Dios grandi. Danki, o Dios, tabata Dios, lokual ku bo kisa nunka por keda na mitar, pero Tata e meinte kita E meintenan Tata ta glorioso. Danki pa nos tur e rumannan ku a bai nan trabou kaba, Señor o Dios, a bai glorifiká. A risibí lokual ku nan a risibí nan orashon, Tata, a risibí e poder di abo, Señor o Dios, Tata, ku nan a buta abo na promé lugá, Señor o Dios. Danki pa tur esunnan tambe ku a bai skol, Señor o Dios, Tata, tambe, o Dios, Tata, a risibí lokual ku nan tin ku risibí, risibí bo palabra i bo orashon den nan bida. Danki, o Dios, pa tur esunnan Kabayas nan diligensianan tambe, o Dios Tata, a risibí e boluntat di abo, e palabra di abo, Señor, o Dios. Danki pa tur esnan tambe ta kente den sintonia, Señor, o Dios, ku ku ne ta toka den nan kas ku nan a risibí bo palabra i bo boluntat den nan bida. Den nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, ministrá, Señor, o Dios. Sigui bo ministrá den e mente aki, Señor, o Dios Tata, pa kada un ku ta den nan trabou ta bendishoná. Danki pa bo Spiritu Santo, oh Dios, Tata, ku e palabra di diablo ka bira bibu, oh Dios, ku nada no, nada, oh Dios, nada, nada no por a bini pa strob'é, nada no por a bin su dilanti. Bendishoná kada un ku tabata malu ka risibí su sanashon. Kada un, Señor Dios, ka grita na bo, Dios, ba tende su stèm. Kada un ka bati na bo, Dios, ba habri p'e. Kada porta ku nan a pidi ku tin ku sera, ba sera i ba habri esunnan ku tin ku habri. Tata, danki, o Dios, Tata, manera bo ta bisa den buku di Revelashon, tur porta ku bo habri nunka mas por sera, anto esunnan ku bo sera nunka mas por habri. Danki, o Dios, bo a siña nos pa nos tur su pañanan, nos kosnan ta limpi. Tata, pa nos por kana, o Dios, tuma parti di e palu di bida. Pa splika nos, Tata, ku bo ta serka di bini. Danki, o Dios, ku bo a prepará nos i nos ta warda bo. Ku abo ta un ladron, ku bo no, ku bo ta bini na nos manera un ladron djanochi. Tata, pasobra serka nos, nos ta warda bo. Nos a prepará no, nos a prepará nos mes pa ora bo bini. Nos lampi nos a yené ku yeña i zeta, ku bo por ta un ladron djanochi pa nos. Pasobra, Tata, nos ta warda bo, Tata, bini. Bini, Tata, o Dios, Tata, pa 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 enkorashá tur kos, pa tur kos kambia, tur kos bira den bo, den bo, Dios, den bo boluntat, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku bo siña nos kon tin ku forma, kon tin ku ser formá i pa no tur di nos, nos, nos ta huntu, nos enkurashá tur esunnan, Señor, o Dios. Manera bo ta bisa, o Dios, ora nos mira ruman ku ta, ku ta swak, ku ta flak, ku ta kiko den, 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 ku ta den nesesidat, Tata, nos ministrá na nan, ministrá na nan, Señor, o Dios, pa nan tambe por bira ruman, pa nan tambe por tuma parti dje kurpa, pa nan tambe, o Dios, por, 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 por bira, por bira, por, por tuma parti di e, e palo di bida. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, ministrá i sigui bo ministrá den e mente ki, e mente ki ta bendishoná, e mente ki, o Dios, tabata papia, e mente ki tabata ora, e mente ki tabata forma, e mente ki ta tabata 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 tereno santu. Ta danki, o Dios, ba, ba, ba posishoná bo mes den nos kas. Den nos kas, o Dios, Tata, danki pa kada un radio, kada un, kada un, kada un laptop, kada un televishon, kada un radio ku tene habrí. Kada un telefòn ku tene abrí, Señor, o Dios, Tata, den kada un kas, den kada un trabou, Tata. Posishoná bo mes, Señor, o Dios glorioso. Posishoná bo mes, o Dios, Tata, pasobra bo palabra no ta bai bin bashi algu tin ku sosodé. Tata, kaminda e palabra ta yega den mente ki, o Dios, a ser ministrá den kaminda mande nan por yega, Tata, i tur kos lo bira bèrdat den e nòmber di Cristo Hesus. Tur mentira tin ku kai. Tur mascarada tin cu cay, tur locual en contra di bo tin cu cay, Tata, oh Dios di gloria, pasobra e luz cu ta resplandece riba nos, Tata, oh Dios, e scuridad un por a comprende, ta p'esey unda cu nos yega, tur mascarada tin cu cay, tur mentira tin cu bay, pasobra, oh Dios di gloria, ta bo forma nos, ta bo forma e ministerio, ta bo forma ami como un canal, ta bo forma Profeta Soraido como un canal, como pap, como un, un, Como un mensahero na bo pueblo. Danki Tata, oh Dios, unda ku nos yega, unda ku nos papia, oh Dios, tur forte tin ku basha abou, tur mascará tin ku kai. Oh Tata, tur esnan ku ta skondí un por skonde mas pasobra e bèrdat a yega, e bèrdat a yega bati na bo porta. Hesus ta bati na bo porta, lag'é drenta. Ku bo konosé ainda bo ta wak nos, Hesus a yega na bo porta, lag'é drenta. Wak pa bo ta riba e porta di ki maña huntu ku nos, pasobra un ta por nada bo ta wak. Bo ta wak pasobra e palabra di Dios ta toka bo. Bo ta konosé nos, bo ta mira nos, pero awe yega momento ku bo tin ku bo tin ku bini riba e portada ku nos, pasobra Dios a yama bo den e nòmber di Cristo Hesus. Stòp di keda kaminda bo ta ei, stòp di keda cheleu ei, hala serka serka e kurpa, e kurpa ku ta pertenesé na Cristo, e kurpa ku ta kurpa di Cristo, e kurpa, e kurpa ku kurpa ku ta spiritu di bèrdat, bo ta pertenesé na dje, un ta por nada bo ta wak nos. Tuma desishon, tal e stap, e stap den spiritu di bèrdat, i bini huntu ku bo rumannan, un kurpa formá, un kurpa di tur mainta, pa bo tin bo dia bendishoná, pa bo tin bo kas bendishoná, pa bo ser kerí tur ta bendishoná, pa bo kaminda, pa bo kaminda kuminsá ser purifiká, purifiká i limp, ser limpiá den spiritu di bèrdat, pa bo por yega kaminda Dios ke pa bo ta den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Nos tur riba portada ta un testimonio, nos tur esunnan ku bo konosé, esunnan ku bo no konosé, Pero awe Dios ke bisa bo, awo a yega momento ku no keda skondí mas, no keda kaminda bo ta, e pini den e bo portada ku nos, pa bo haña bo liberashon, pa bo kana den bèrdat, pa bo ta viktorioso, pa bo por sali fi tur e kosnan ku bo, pa tur e trampanan dje enemigu bai fi den bo bida, den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendiciona bo ta, o Tata Santo. Tanki, o Dios, pa bida di Steven Arciano. Tata, tanki, o Dios, pa Steven Arciano su bida, o Dios, na hera nan caminda ta ai. Tata, bo gloria, bo poder. Ta tanki pa su bida. Tanki pa bida di Laga nos tur yama Dios tanki pa bida di Steven Arciano. Danki Tata, o Dios, pa bida di Steven Arciano, su, su bida matrimonial. Danki pa bida di su casá. Danki Tata, o Dios, pa bida di su yunan. Danki o Dios pa su kas na Heerlen. Danki pa Spiritu di Dios ku ta ministrá den Steven America, Asiano America, o Dios Tata, den Spiritu den Jaro, serka tur su rumannan, o Dios Tata, o Dios Tata na Hulanda, o Dios na Heerlen, tur kaminda ku nan ta den e nòmber di Cristo. Bendishoná ta Cristobal Colon, Cristobal Colon tambe ruman di Steven den e nòmber di Cristo Jesus. Tata, danki o Dios, danki o Dios tambe, o Dios Steven, o Dios, bo ta bendishoná. Bendishoná ta, o Dios, Rodney Gabriel tambe. Danki Tata, o Dios, pa den Sliedrecht, o Dios, Espíritu di Dios, yega te kaminda Rodney Gabriel ta den, o Dios, den Sliedrecht, Dios tra unda ke ta awoki, Espíritu Santo ministrá, manifestá den su bida, pa algu nobo kon, algu nobo so den e nòmber di Cristo Jesús. Bendishoná Rodney Gabriel ta, o Dios, den e mente ki, o Dios, su kas, su, su, su ser kerinan, su yunan, o Dios, tur ku ta rònt di dje lo risibí, o Dios, kosnan nobo. Palabra di Dios, oh Dios, ku lo yega, oh Dios, ta den e nomber di Cristo, Dios. Nomber di Cristo Jesus, den e nomber di Cristo Jesus, e mente ki oh Dios, e mente ki oh ta den nomber di Cristo Jesus. E palabra di Dios a bira pe bo, Dios i ministra den bo bida, Rodney Gabriel. Oh Tata Rodney Gabriel, abo santuria, oh Dios, bendiciona te familia Gabriel completo, oh Dios, Lulu, nan tur ta bendiciona, den e tong ta bendiciona, tur ta bendiciona den Tur ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus. Ton tambe ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus. Nos ta trese Setni Maduro dilanti bo trono. Bendishoná ta Setni Maduro tambe, o Dios, den mente kitá, o Dios. Bendishoná Setni Maduro, o Dios, ku lo rikuaris ku a bin huntu ku nos. Laga nos yama Dios tanki pa bini Setni Maduro. Ta tanki, o Dios, pa Setni Maduro tambe den mente huntu ku nos, den e nòmber di Cristo Hesus. E boluntat di abo a kontinuá den bini Setni, o Dios, ku algu nobo a sosodé. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios, ministra, Tata, ministra den bida, den bida séptima duramente ki Tata, danki pa bo sanacion. Danki, Tata, pa e sanger di Cristo, oh Dios, ku a posiciona den kai, den kas di séptima duro, ku e boluntad di aba continua, oh Dios, ku algu nobo a sosode. Bo ta bendiciona, Setni. Tene duro na Dios pasobra e milagro a sosode grandi kaba, e salbacion ku baña, pero tin algu grandi mas tin ku sosode, Setni. Tene tur, oh Dios, Tata, nos ta bin, oh Dios, ku oh Rabba Baba Santo, oh Dios, Tata, nos ta bin ku Job Steba, Eugène Steba, den nomber di Cristo Jesus, danki Tata, danki Tata pa bida di Job, te mainta ki Tata, Job tambe huntu ku nos, Tata, Job Steba, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios, e boluntat, e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosode den e nomber di Cristo Jesus, Tata, Ministra, o Dios, den e mente aki. Ministra, o Dios, den bida di Job Steba den e mente aki. Ta unda ke ta, Tata, Bo palabra, Bo palabra lo yega un kaminda den su bida, o Dios, den su trabou, den su kas, den bida di su yunan, di ser ki tur ku ta rònt di dje. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Laga Bo Spiritu Santu, Tata, guia Job den e mente aki, Tata, pa algu nobo sosodé. Den e nomber di Cristo Jesús, Eugène, Etienne, bosan tur ta bendiciona Esteban ay, Luson, Luson, bo tambe ta bendiciona, Enchi Steba, bo tambe ta bendiciona, den nomber di Cristo Jesús, tur Esteban ay ta bendiciona, aleluya, gloria na Dios. Bendiciona bo ta, oh Dios, Luson Steba, Enchi Steba, Eugène, Etienne. Tur Esteban ai ta bendishoná. Aleluya. Randolph bo tambe. Steven America bo tambe. Tur. Cristobal Colón. Tur ei. Tur e. Aleluya. Gloria na Dios. Randolph. Bendishoná bo san tur tak. Aleluya. Danki Señor, oh Dios, e pueblo di Jaraki. Oh Tata, danki pa toko. Nos a trese toko dilanti bo trono, oh Dios, Virginia. Danki Tata, oh Dios, pa bidi Virginia den mente ki, oh Dios, huntu ku tro, huntu dilanti bo trono, Tata, e ku tur su ruman, e ku Paluli, e ku Chonte nan tur, oh Dios, dilanti bo trono, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus. Bendiciona, oh Dios, ta Edward, Virginia, Señor, oh Dios, Tata, oh Dios, ku ta un porta, Señor, oh Dios, dilanti bo trono, Tata, oh Dios, ku nan tur, oh Dios, Paluli, ku Chonte, nan ku tur, oh Dios, nan tur, oh Dios, Tata, dilanti bo trono, Señor, oh Dios, Tata, nos ta trese nan pasobra nos te porta, nos te porta pa e palabra di Dios ku ser ministra yega i tei nan, Dal un toke special p'e dia djawe nan tin e bendiciona pa nan sinti cu alga sosode. Danki Tata, oh Dios, pa nos cu t'e porta, nos cu t'e porta, oh Dios, cu evangelio ta drenta y nan ministra den tur, oh Dios di gloria. Nos ta cu e famia estanista tambe, e famia estanista, oh Dios, Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa bida di Eldrid. Danki, oh Dios, pa bida di Eldrid, oh Dios, tur e famia estanista tambe den Sharinan, den nomber di Cristo Jesus. Algo nobo tin cu sosode. Bendishoná ta e famia estanista, o Dios. Bendishoná ta nan mama. Bendishoná ta tur e rumannan. Bendishoná ta nan tur Royston. Royston ta estanista tambe ta bendishoná ta Royston tambe. Ta bendishoná den mente ki den nomber di Cristo Jesus ta danki. Danki pa bida di Royston, danki pa bida di Eldridge, danki pa bida di nan mama, danki pa tur ku ta den e kas, ku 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 a nase lanta den e kas den nomber di Cristo Jesus. Bendishoná nan tur ta, o Dios di gloria, nos ta ku e bòkel. Tata, bendishoná ta bòkel tambe. Danki, Tata, o Dios, pa bida di bòkel den mainta aki. Tata, nos ta rete se bòkel dilanti bo trono, Tata, pa algu nobo sosodé den bida di bòkel. Bendishoná ta bòkel, Tata, o Dios, e mainta aki, Tata, ku algu nobo sosodé, o Dios, ku bòkel lo risibí un toke speshal den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendishoná, o Dios, Tata, Bendishoná bòkel tambe ta den mente ki den nòmber di Cristo Jesus aleluya gloria na Dios bòkel bo tambe ta bendishoná aleluya tur kompletu gloria na Dios tata aleluya si señor aleluya danki tata oh Dios ta bo poder tata nos ta bin ku nos man iris Bendishoná ta Iris den mente ki Tata, Iris tambe huntu ku nos, Tata. Den e nomber di Cristo Jesus, Iris huntu ku nos den mente ki Tata, o Dios, Tata, bo boluntat, bo palabra ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé, Señor, o Dios, den mente ki Iris huntu ku nos. Tata, bo palabra, o Dios, ku ta kontinuá, o Dios, Tata, o Dios, risibié Iris, ta danki, o Dios. Danki, o Dios, pa e komunion íntimo ku Iris tin den su kas den mente ki. Danki, o Dios, bo palabra ka bira bibu den su bida den mente ki. Danki, o Dios, ku Iris sa, o Dios, ku ta bo boluntat, no ta boluntat niuende. Bendishoná ta Iris, o Dios, e mente ki Tata, o Dios, tambe, o Dios, Tata, o Dios, Tata, ku nos tur ta grita na, na Dios. Tata, danki pa bida di Iris. Danki pa bida di Iris su yunan, Iris su nietunan, su bisanietunan. Danki, o Dios, e boluntat di abo kompleto den bida di Iris awe. Bendishoná ta Iris den mente ki Tata, o Dios, e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosodé. Danki Tata, oh Dios, Tata, bo palabra, oh Dios, henter dia, oh Dios, awe ku lo guia Iris, bo Spiritu Santu guia Iris, oh Dios, den den kosnan perfekshoná so kompletu. Danki Tata, oh Dios, Tata, pa angelnan ku ta den kas di Iris awoki, e kapitan di Ersho ku ta ku ta kampaná tur dia na su kas, Tata, pa e tin un pas i un trankilidat tremendo den su kas. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta Iris, kuidá dor di e kubrí bou di e sanger di Cristo. Tata, o Señor, bo danki tambe, o Dios, pa nos ruman, o Dios, Zenaida. Danki, Tata, pa bida di Zenaida, o Dios, den mente ki tambe Zenaida tambe, o Dios, perseverando den fe, Señor, o Dios. Danki pa su bida, danki pa bo boluntat, danki pa bo grasia, danki pa bo amor, danki pa tur kos di abo den bida di Zenaida awe, Señor, o Dios. Bendishoná ta Senai den mente ki tata o Dios ka risibí, o Dios, algu nobo den su kas, den bida di su yunan ku su nietnan tur, Señor, o Dios. Bo palabra ka bira bibu, algu nobo ka sosdé, Señor, o Dios, tur kos ka sosdé, tur kos ta diabel den e nòmber di Cristo Jesus. Ministrá, o Dios di gloria. Aleluya, Señor, o Dios, ministrá den bida di Senai den mente ki, Tata, bo palabra i bo boluntat kontinuá tur dia di nobo. Den bida di Senai den mente ki, Señor, o Dios, Tata, pa e ta un bendishon kaminda ta, Señor, kaminda yega, Señor, o Dios, i den su trabou. Kubrí ku e sanger di Kristu. Tata, nos ta bin tambe ku Reina Petrochi den mente ki dilanti bo trono. Danki Tata, o Dios, pabia di Reina Petrochi den den mente ki. Danki Tata, o Dios, Reina Petrochi, o Dios, den mente ki, Tata, o Dios, Tata. Huntu ku nos den un akuerdo, o Dios, Tata, den e mente ki, huntu ku nos den un akuerdo, un boluntat di abo. Tata, bo Spiritu Santu huntu ku nos tur, e ku su yunan ta freitas nan tur, Señor, o Dios, Tata, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki pabia di Reina. Danki pa bida di Reina, danki pa bida di Reina, su yunan, su nietonan, oh Dios Tata, danki pa prosperidat i éksito den tur lokual ku nan hasi. Danki Tata, oh Dios, Tata, oh Dios, pa den su kas bo boluntat, bo amor inkondishonal i tur lokual nan ku ta di bo den e mente ke den kas di Reina. Bendishoná ta Reina Petrochi, oh Dios, Tata, tur lokual ku tin ku soste, Tata, bo boluntat. Danki Tata, oh Dios, ku ta engrandesé bo nòmber tur dia, Señor, oh Dios, bo ta bon. Bo ta bon, anto e ta, e Tata, e ta, e, e ta tremendo, Reina ta tremendo den bo presencia, pasobra bo ta un ruman, Señor o Dios, cu nos tur, nos, e ta hunto cu nos tur meinta den un acuerdo, den un acuerdo den bo presencia, Señor o Dios, Tata, pa, pa bo glorifica bo mes den su cas, den su bida y den bida di su yunan. Tata, cubri bo, cubri, cubri e famia completo, famia Petrochi, cu famia de Freitas, cu bo sanger precioso. Pa tur tin éxito y prosperidad den tur locual cu nan haci, y Reina bo ta bendiciona. Aleluya. Ruman Iris Orman tene duro na Señor. Dios bendiciona ricamente. Un dia bendiciona. Ki ora, ki ora ku mi reza, ku mi haci oracion pa ruman, ku pa bo ruman Iris, mi ta sinti algo tremendo. Tin un yamada tremendo riba bo bida, mi ruman. Mi ruman, keda bo perseverá na, keda bo perseverá den fe. E ta parse difísil, pero e ku bo keda den e presensia tur kos ta di Dios. Úniko kos ku bo tin ku hasi, Iris, keda ku nos den e presensia di Dios. Keda huntu den presensia di Dios den bo kas rustig, laga Dios hasi tur kos. Bo ta haña bo pas, bo ta ser rekonsiliá, bo ta tur kos ta bira nobo. Bon kaminda bo ta bon direkshon bo ta kamando, porque meni ku mi ta mira bo den spiritu tur ora, algu tremendo ta sosodiendo den bo bida, Iris. Haleluya. Keda bo perseverá, ruman. Gloria na Dios. Rumannan, asina ki nos yega na fin di nos programa awe, anto nos yama Dios danki. Nos yama Dios danki, Tata. Danki, o Dios, pa den mente ki Tata bo Spiritu Santu huntu ku nos ka guia nos. Danki, o Dios, ku ta bo boluntat, ta boluntat di ñuendo, Tata, i danki, o Dios, bo Spiritu Santu ku ta den kada un kas, den kada ruman su bida i ka guia kada un ruman. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, bendiciona bo ta, Señor. Bendiciona bo ta, Señor, o Dios, ta bo palabra y ta tur cos ta debi taba trece tur oracion. Danki pa, o Dios, Tata, ke terenonan tur den tur cas tabata bo Spiritu Santo y kapos na su mes pa tur ruman cu ta hunto cu nos tin un dia bendiciona awe y mantene, mantene e dia spiritual, amen, pa ta puro. E pureza ta di Dios, anto esey ta nos mes. Tin ku perseverá den e fe pa nos por yega na e puresa. So Dios ta hasi kos, nada di nos. Úniko kos ku nos tin ku hasi ke ta perseverá. Anto Dios ta hasi trabou pasobra e ta mira e boluntat. Kaminda tin un boluntat, tin un kaminda. Anto e kaminda ta na e propósito ku tin pa bo, amen. Kaminda tin un boluntat, tin un kaminda. Amen. Te mañan ku Dios ke. Morela, Dios bendiciona te mañan ku Dios ke. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios.